Saludabel y fresco, saborea un dushi sop, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Bon dia, wel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi a splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. Y varios hende na Aruba tin e problema ei. Y mi a bai un dokter y el a convence mi pa no haci. Si mi kier haci, el a convence mi ora mi no haci. Y esei pa basta aña mi ruman a recomenda mi pa bin Dokter Bermudez y mi decidi di bin kinan. Y Dokter Bermudez a recomenda mi pa haci. E manera di laser anatomia ei eri m'a bisa si lo ta great anto bra ayer la yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i m'a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua sin anestesia sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin mes un problema ku mi ei, òf ku mi tabatin, ku nan por bini kinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfect mortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel. Sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card efektivo di CMB. Bo amigo. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira I Airtec so tinele. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kumpra bo weganan di loto ku sorteo tur dia. Awe mi ta gané. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Kòrsou. Loto, loto, Ku loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Victor. Loto, loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Loto 5, Katochi one off, Multi X Lucky 3, Mini Mega ku Mega Plus. Kòrda bo bomba online tambe no. Fásil. Sorteo merdia i anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Pick and choose, skohe bo mei un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos òf tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mesun plan. Ku internet, telefon òf IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Komfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas. Mas pa bo keda informa i pa bo keda educa. Yena ku informashon ku ta contribui na bo formashon. Trempan, trempan, ku noticia den bo planti man. Aruba un felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke pa e dia di awe. Nos ta kla pa kuminsá ku e noticiero. Nos ta gradisí Dios pa un otro dia. Nos ta pidi Dios forsa pa e resto di dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bai kome, un bon probecho si bo a kome kaba. I naturalmente si bo ta buskando algu di kome mi tin e restaurantan tambe pa bo mesora. Mi kier akorda bo ku awe djamars Red Fish ta habrí i ta warda bo aya na Orange Plaza na number di telefon dos ocho sero, 66 66. Nan ta warda bo na e momentonan aki pa bo pasa buska i pasa bin kome saka nos òf yama pidi bo kuminda pa bo bai kuné. Filèt di piská, mochi di djampou, piská kòrá. Tambe nos tin kabaron den sous di garlic i tambe si bo ke un bon kalkó krioyo, red fish tine pa bo. Aroneis Food Express ta keda den Lifeng Supermarket i nan tin pa bo kumindanan ku ta kuminsá na diesun florin ku sinkuenta sèn. Tayo di kuminda saká bo dilanti ku aros, batata fresku òf bèrdura, ta bo ta disidí kon bo ke ar'é. Wendy's tin su salada, su baked potato, galiña hasá i sandwichnan sabroso. Drive-thru i restaurant ta warda bo, bo por kumpr'é su so òf den combo style. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines, e ta esun mas popular ku su fried rice sabroso. Nan ta será awe pero mañan nan ta habrí bèk pa sirbi e pueblo. The Grand Fish Seafood Restaurant tambe ta será awe, mañan nan ta habrí pa sirbi e pueblo di Aruba aya na Coral Plaza. Subway, eat fresh, eat healthy. Subway ta warda riba bo, pa asina bo saboreá bo kuminda, bo bo sòp, bo wrap i bo salada. Pasa Subway awor aki, tur kaminda rònt di nos isla. Café Marilí, kuminda krioyo, arubiano nèt pa nòrt di e retònde di Ponton. Marina Pirata ta será awe, mañan nan ta habrí. Nan ta warda ariba abo aya na Marina Pirata mañan. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Awe ta dia pa bo gana 460 mil florin ke mini mega plus. 460 mil eldo. I kòrda tambe riba bo loto di dia, bo loto di dia i tambe kòrda riba e loto sinku pa mañan. Loto sinku pa mañan. Buska bo loto pa asina bo tambe gana plaka ku Aruba su loteria. E loteria, gana placa completo completo cu Aruba su loteria, pa mi bisa bo mesora con esaki ta hinca den otro, pa bo sa cu awe loto di dia ta paga 60 mil, e mini mega plus awe 460 mil y 210 mil mañan cu e loto 5. Y corda riba Instacash, e ta un wega cu bo ta hunga na y bo remendedor preferi mes ta saca e ganador mesora. I kòrda riba e Multi X, bo ta hunga riba bo wega di katochi, Lucky Tree, i bo tin chèns di gana bo sèn trankil trankil. Esei ta ku Aruba su loteria. Tambe Aruba, mi kier rekòrda bo ariba Marichi Printing. Si abo ta yega na Marichi Printing, nos ta print tur e shirtnan pa bo, e koló ku bo ke, e size ku bo ke i e kantidat ku bo ke i nos ta print loke bo ke. Esei ta Marichi Printing su servisio. Aya na Gasparito, sinku ocho seis, ocho nuebe ocho nuebe ta e number di telefon. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Eden Garden ta keda na Piedra Plat, shete ora i mei nan ta habri pa bo bin saborea bo kofi ku un tremendo desayuno kompleto prome ku bo bai trabou. Òf si bo ke topa hende einan, bo ke tene un reunion, bo ta bai einan tambe. Nan tin un sekshon privá pa tene reunionnan ku bo empleadonan, bo koleganan, etsetera, un sekshon privá. I nos a sirbi bo eiden mes. Awor aki tin lunch na Eden Garden. Bin kome. Hardcore Fitness Center ta warda bo na Cerro Blanco di sinku or di mardugá te ku dies or di anochi pa bo bin hasi ehersisio na Hardcore. Tambe mi kere akorda bo riba Shaw Wheels and More. Ta kla pa tent glas di auto, tent glas di oficina, bende bo seat cover completo, cuater shen heldo, bo ta haya full un seat cover kit, anto bo e tin sus pa stuurwiel, e tin pa e seat belt, tur cos nan tin pa bo aya na Shaw Wheels, habri di di nuebe or di mainta pa diesdos or y mei di merdia, anto djasabra nuebe or pa cuator. Yama nan shete tres shete, tres nuebe tres nuebe of shete tres un, ocho un nuebe ocho pa nan traha e afsprak pa bo bin tent bo glas di auto. Bingo Aruba, tur djadumingo, Aruba completo ta den gara di Bingo Aruba. Buska bo bingo, buska bo bingo di Bingo Aruba pa asina bo tambe Ta hunga bo bingo djadumingo sinku or dja tardi ku dies wega, dies ganadó garantisá sigur sigur. I kòrda riba e bolanan di suerte ku ta wòrdu saká promé ku e wega di bingo, anto si e bola sali den bo repi di ganadó, anto e ora ei bo ta haña èkstra plaka riba bo premio ku Bingo Aruba. Tur djadumingo bai Setco Boulevard, Setco Esoville i Setco Kaya Grandi kumpra bo teken pa djadumingo awor bo hunga bingo. Serbes Balashi Aruba su serbes, nos serbes nashonal. Esei ta Serbes Balashi tapa kòrá. Buska bo Serbes Balashi awe pa asina bo sabori'é na kas hopi sabroso mes sintá bou dak ei ta warda e solo baha. Pringles e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento Ta di Pringles. Tambe, bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Kumpra bo bateria Duracell pa bo remote control, pa bo remote di porta na kas. Tur esei, remote control di telebishon, usa bateria Duracell. Purina, e kuminda pa bo maskota, kuminda di pushi I tambe kuminda pa kachó. Kòrda riba e dog chow. Asta Pushi ta gusta e dog chow di kachó ku su sous sabroso. Esei ta purina, yen di energia i vitamina pa bo maskota. Lucho Towing ta tackle bo outo, yuda bo ku servisio di forklifter i truck pa mudamentu. 593 41 25. I Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá Ku e normanan internashonal, esei ta Laboratorio Familiar, 583 14 15 ta e number di telefon di Laboratorio Familiar. Yama nan pa hasi bo tèstnan di sanger pa kolesteròl, triglicerides, etsetera, etsetera. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino tambe ta warda riba bo. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino ta warda riba abo pa asina bo hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Esei ta Wind Creek, Crystal i Seaport Casino. Tambe Alde Molen ta ta habrí te ku tres or den siman, te ku sinku or, seis or den fin di siman. Hopi bon ambiente paden i pafó, un tremendo truck di kuminda ku bo por habri dies or di anochi pa bo bin saboriá bo wrap, bo basket, batata, etc. Steak and cheese ku batata, tur esei nos ta prepará pa bo aya den e truck di Molen, habrí di dies or te ku oranan di mardugá. Foot Fit i Birkenstock ta keda riba LG Smith Boulevard. Nan tin bo sandalia, bo sapatonan nobo nobo pa bo bisti. Tambe nan tin sandalianan di Finn Comfort, nan tin Birkenstock, e klásikonan. Tur esei nan tin pa bo aya na Foot Fit i Birkenstock. Backstage Salon ta kaminda ku abo por hasi bo manicure i bo pedicure. Manicure i pedicure, esei ta na Foot Fit i Birkenstock. Sorry, Backstage Salon na Dòkter Henriquezstraat. Reservá awe pa bo manicure i pedicure, facial, spa, massage, 583 35 diesun. La Moderna ta e pakus di e pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia. Pasa bishita La Moderna. Hende homber i hende muhé, mucha i adulto, yega na La Moderna. Bo yu homber mester un un dashi, un camisa, un flus p'e bisti completo. Bo ta haye na La Moderna. Abo mes komo tata mester di dje, Nos tin bo flus pa bo tambe. Nos tin pa bo tambe pa hende muhé, bunita shimis, karson, blusa, faha. Tambe faha pa hende hòmber. Nos tin bèrmudanan na bon preis pa bo bai hasi, bai lamá, etsetera. Pasa bishitá nan na La Moderna. Nan ta warda bo paso nan tin hasta un sekshon di pañanan na preisnan èkstra spesial. Bishitá nan den Kaya Grandi. Do It Center! Ta keda na Sabaneta, Camacuri y Super Do It Center na Shaba. Bai bishita nan un rato pa asina bo cumpra tur material di construccion, palo, biga, plywood, sheetrock, pego, cement, tur cos nos tin pa bo aya na Do It Center. Tur material pa instalashon di koriente tambe. I Super Do It Center di un supermerkado ku karni, fruta, berdura, komestibles. Pasa serka nos, nos ta warda bo. Un 25 ta e number pa adultonan mayor. Bo ta un adulto mayor, bo no ta bo so. Bo tin hende pa kombersá kuné. Yama un 25 i mesora nan ta bisa bo tambe unda tin aktividat pa nos grandinan. Wing Tun Home Center Ta keda na Rudolf Arendstraat ba di Top Car. Nan ta warda bo pa asina abo buska tur loke ta wea pa kushna tur tipo di kuminda, glas pa bebe tur tipo di bebida, muebles pa bo kas, arma bo kushina. Nos tin bunita kashi ku nos por instalá na bo kushina. Nos por traha bar di kwartstone, marmer òf granit. Nos tin layaway plan. Bo ta paga poko poko e prijs ku bo a mira, esei ta e prijs. Nada di interes adishonal etc. Ora bo ta bin tuma nos lay away plan na Wing Tun. Bin Wing Tun, bin shop trankil. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Bo mester un airco nobo? Bin Cool Squad na San Nicolas. Pariba di brug, awoki nos tin e luga cu ta bende bo un airco cu abo merece y n'e prijs cu abo merece. Esey ta Cool Squad. Nos ta deliver tambe na Cool Squad. Sinku seis ocho, 95 93 Tuma contacto cu nos awe pa bo airco awor aki na prijs special. Auntie N, Auntie N tambe tin e special constant p'e luna aki tambe, unda bo ta cumpra un pretzel y bo ta hay un lemonade completamente gratis. Un pretzel di cinnamon, un pretzel di pepperoni, di jalapeño, un pretzel tambe di keshi, di hotdog. Bin sika nos na Alhambra y nos ta ey pa bo cu Auntie Ann cu tin su special pa bo. Candle oil, e miho azeta, butter cora, tapa preto ta warda riba bo den tur supermercado. Azeta two stroke pa motor di boto. Tambe nos tin azeta pa transmission. Azeta pa motor di auto cu ta bay riba gasolin y diesel. Tur esey nos tin pa bo di candle oil, butter cora, Tapa preto. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba. Ke weganan di number di catochi cu dos, tres y cuater cifra, ke premionan bon bon paga. Esey ta Bequi Lottery. Caminda bo ta mira e logo di Bequil, drenta y den cumpra bo numbernan paso bo gana bo ta cobra sigur. Tanto corda hunga bo sorteo di diario Super Four y Super Five cu Bequil. Ecotec, Bo mester baki di sushi pa bo negoshi? Yama Ecotec awe. Bo mester baki sushi pa bo kas, bakinan residensial? Ecotec ta duna bo e servisio. Nos ta wòrdu stimado di pueblo pasobra nos ta duna un tremendo servisio na e komunidat di Aruba. Awe ta djamars, Taco Tuesday! Bin come bo taco, bin cumpra bo combo na Taco Bell, na cualke un dje Taco Bellnan, na Noord, na Sasaki, na Kirikiri Building patras di Corte di Husticia y tambe na Santa Cruz, anto cada combo cu bo cumpra, bo por agrega un taco pa solamente un cincuenta. Esey ta Taco Bell cu ta warda ariba abo. Alto car ta bende bo autonan electrico. Ban mira e bao electrico ba di Banco di Caribe tin e baonan ven para. Tremendo ke prijs riba dje. Bai cumpra di bo gasolin y tambe electrico. Bai cumpra di bo na Alto Car awe. Dolce Express ta keda na Palm Beach pariba di Local Store. Number di telefon, 566 35 85. Ta e number di telefon di Dolce Express. Yega na Dolce Express bin saboria bo pasta. Nos tin pa bo el e linguini, e pene y tambe fettuccine. Bin seca nos, bin come dushi. Bo mes ta crea bo mes un pasta. Laga nos prepare pa bo na bo smaak, na bo gusto aya na Dolce Express cu ta habri di diesunor y mei caba, awor aki ta habri caba, te cu anochi diesunor. Anto na number di telefon pa bo haci bo pedido si bo ke ta 566 35 85. Y campeon ta warda bo. Nan tin pa bo mochi di mulato. Mulato na mochi. Nan tin pa bo tambe dorau. Mahi mahi, mahi mahi na mochi. E dorau mahi mahi na mochi. E e e e mochi di mulato y mochi di konofes. Bai kampion bai buska di bo. E siboyo pika tempera tambe ta warda riba bo mesora aya na Kampion Self Service. E banana pa bo hasa y tambe mainta tren pan bo ta haya bo pastechi, bo kroket, hamburger y ham and egg aya na Kampion. Pasa un rato nos ta warda ariba abo. Shornan laga nos ranka sali ku e prome informe pa komunidat di Aruba. Hendenan ta yamando nos, ya nos a haya di varios hende kaminda ku nan ta reklama ku na altura di Pasifiko na Paradera, na Pasifiko na Paradera tin un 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 pickup para e un pickup para pata pa di sushi, pata pa di sushi. Anto e ya dos tres dia parse kaba e ta para einan, prome asta e lona a habri, asta e lona a lanta bai, sushinan ku biento ta bai pega den bario, i awor ke ta para einan ku mahos bista. Tur dia ta pasa busnan yen, autonan tur, turista den V-wagen. Quad Racer tur hende ta pasa einan, anto esaki ta e bista bunita dje auto ku keda atras. Aparentemente tin ni nummerplaat ni e motorrijtuigbelasting, e motorrijtuigbelasting ta pega ta paga riba dje pasobra e no tin number segun e hendenan ta bisa nos. I esaki ta e bunitesa, e adorno nobo pa e entrada pa bo bai Casibari. Pa bo bai Casibari Rock Formation, esaki ta e e esaki ta e emblema nobo di un Aruba Turístiko, un pais turístiko, kaminda ku e trùk kargá, mal kargá ku sushi, kon ku ta, ku lona poní kon ku ta, pasobra esaki ora bo ta tapa sushi bo tin ku tap'é drechi. Anto esaki ta loke ta e e bunitesa kon nan e e lona ku nan a usa, ke men ta baskó, bo ta un hende size size L anto bo ta bisti S. Bo a pone un un kos size S ariba un kos ku ta size L. Anto asina ta keda ora ku bo bisti un kos asina. Anto e ora ei bo tin ku buska un manera pa e e e eliminá òf outoridat hala e e vehíkulo aki for dje banda i òf buska e doño òf kon, pero e no por keda einan. E ta mahos bista òf e doño ku a lag'é einan, por fabor si ta gasolina a kaba ku bo òf ta motor a daña, Zorg pa e sushi e yega su destino y despues dje nan si e auto ta core bo wak bo pare den bo cura pa te dia bo dreche pa bo core cune. Pasobra awor aki hopi reclamo ta rentando mahos bista hopi habitante e hendenan dje banda y tambe otronan cu ta usa e ruta cu turista etcetera ta bisa esaki a bira manera e e emblema nobo pa duna bon bini na Casibari Rock Formation. Pasobra den bari pa boy Pacifico ta dilanti cas di nos amigo Of e kas, e kaminda Edwin Trump tabata biba ku Yvonne Trump, awel e dilanti nan kas einan e ta pará. Mi sa si ta biba einan ainda, pero e dilanti nan kas einan ta kaminda ku e ta pará. Spera ku nan hasi algu urgente pasobra e outo aki, e trùk aki kargá ku sushi no ta un bunita bista pa e área di Paradera ku entrada pa Casibari ku ta un área hopi turístiko ki tur dia turistanan ta bishitá. Shornan tambe den parlamento di reunionnan andando ya caba pidi hasta mocion di desconfiansa. A partido mas a presenta un carta di mocion di desconfiansa pa Glenbert Croes y tambe avp a sostene esaki. Ryson a bira un co washiwashi, ta un mes un discurso cu Edmond Croes a prepara p'e, e ta hibando tur caminda den e corant mal bendi y cu ningun hende kier cu ta solo di pueblo, anto tambe cu ta e corant Bo mesa, e e korant ta print e mil korant, e ta resta 2000 tur dia na pump station. E ta di bende. Bo ta kere ami ta sali for mi kas bai hiba tres korant na pump station? Bo ta kere mi ta hiba tres korant pa bende na un pump station? Ta inkreibel, un bèrgwensa. Pero e nan ta mas o menos e e Ryson ta de de remate di e nan aki, el a el a el a E, kon a bisa mi ayera? Un palabra peon. Ora bo ta studia di mas, bo kabes por flip. I aparentemente su kabes a flip. Pero kitando esei un banda ku su doshen voto, e ta kobrando danki na avp. Bo tin ku bisa avp danki ku nan a buska bo riba e lista, ku bai a doshen voto, anto bo a stroba otro ku si a saka mas pa drenta parlamento i abo awe ta sinta den parlamento ta ta kobra sin ku bo meresé. Ku doshen voto Ta anto bo ta critica avp pero bo ta bo ta bo ta danki na nan bo ta den sinta. Imagina bo, danki na nan, pero comprende awor aki cu ni bo chupa ni cu bo lembe e Ryson tras di avp tras di mep afo bo ta keda pasobra nan no ta bin un hende un hende di doshen voto pone riba nan lista pasobra bo bay riba e lista di mep ta mas atras bo ta keda bay. Pa bo comprende cu mep no ta bay duna bo chance riba nan lista. Cuminsa busca un trabou nan manera bo a bisa cu tur caminda nan kier bo den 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 universidatnan pafó di Aruba, wèl, kumsa prepará pa bo bai den un dje universidatnan pafó di Aruba. Kumsa prepará, hermano. I, i tambe mi kier a bisa bo ku, ku, ku ta tin konferensia tambe awe, tanto Mike de Meza komo Benny Sevinger tambe a duna un deklarashon. Nos notisia tambe ta kompleto. Nos tin pa bo tambe henter e eskandalo ku stranheronan ku ta wòrdu abusá i hungá usá komo esklabo na un dje kompanianan di agriculture ku tin i nos tin entrevista ku tantu ku e víktimanan komo tambe nos tin entrevista ku e doño. ku su ekspreshon no a konvensé ningun hende i e ta usa hendenan tambe pa pone kompania riba nan nòmber, e promé riba nòmber di un un guy ku ta ku tin un funshon aparentemente na Elmar, tabata hunga komo direktor dje lugá, despues aparentemente awor aki e no tei mas ku su nòmber pero awor su yu tei i nan tur ta hunga e wega di stroman pa e hòmber ku awe ta abusá di estranheronan ku nan a buska for di Colombia. Ta tin rubiano tambe ta traha einan, nan a bandoná e lugá, tur esei. Pero tur esei aki rato nos ta bai trese ful un relato kompleto pasobra mep tambe tin vinger in de pap kinan. Koordinadornan di prome minister, parlamentarionan, tur ta brasa e hòmber ki ku ta abusá di trahadónan aya na e lugá di agriculture ku tin na den área di Noord. Aki rato bo ta bai a sa mas ariba esaki. Pero laga nos skucha Mike de Meza. Mike de Meza durante e konferensia di prensa no ta kontentu ku e biahenan di Glenbert Croes. Pero òf nos tin pone Glenbert Croes promé pa nos skucha Glenbert Croes na yegada na aeropuerto Kon e ta anunsiá Minister Glenbert Croes a biaha i el a yega i a duna un deklarashon ariba su biahe ku el a hasi unda ku for di Merka e ta bin ya kaba desisivo ku intenshon di baha preis awor si, preis di awa i koriente awor si. Pasobra el a biaha biaha pasá el a bai Ecuador, el a papia ku e president, el a buska manera di haya krudo mas barata, el a biaha bai otro kamindanan tambe. Pero e biaha aki si na Merka e ta bin ku e logro i el a bisa ku e biaha aki si, despues ku nan a primintí den kampaña, Evelyn a pasa kas pa kas, pone tur hende na Santa Cruz traha snacks, hür stul, pone Evelyn bin gaña nan den nan kas ku ta baha preis di awa i koriente, nan sa dje situashon, nan ta bin sin medida bin goberná, pero bo mes sa, si esnan ku no sa, me pistanan siega ku aparentemente ta sordo pa skucha e bèrdat i ta mira solamente ku e brel di palo ku nan tin bistí, e brel palo hel, anto bo ta kòrda kon kon Evelyn a bisa bo ku e ta baha preis di awa i koriente, e ser humano ta sentral, bo ke mi ta ripití nan pa bo tambe ku su mes stèm pa bo mes skucha ki tur kon e tabata kampañá kaminda abo na Santa Cruz a prepará kròkèt, webu yená. Sushis, tur e kore hür stul, buska refresco etc. Pa invita henter de bario bin sinta kon Evelyn ta gaña bo den bo kas, den bo bario. E tempo ya ku e konosé materia, e konosé tur ko i e ta bai solushoné, goberná sin medida. Anto desde ku nan a drenta, si abo no sa, me pista siega, mi por a bisa bo esaki. Nan a haya e BBO na 3%. Awor el a bira 7%. Anto ora mi papia ku bo di 7%, mi por dabo djis un ehèmpel kon un dje konan ku a oumentá drástikamente. E gasolin ta sali fei FEMSA pa Citgo, por ehèmpel, Boulevard, Noord, Santa Cruz, unda ku ta, kualke tanki di pump station ke yega, 7% ta oumentá. Despues, ke ya nan kaba paga 7% mas ariba bo preis di gasolin. Ora ke sali dje nan bai den bo tanki di outo of tanki di boto of tanki di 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 kiko ta ku bo pasa yena, otro 7%. Ke men danki na mep e gasolin a oumenta di e tabata e tabata 6%, So tres i tres, ora ku avp a bah'é ku 50%, e tabata na seis dor di mep, 6% di BBO. Pa mi daba algun ehèmpel kon nan ta hunga ku e pueblo a kon mep ta gaña bo den bo kas, pone bo buska kròkèt, sushis, webu yená, pastechi chikito, refresko, ijs, cups, hùrstul, pa Evelyn pa gaña bo den bo kas. Aya entre otro den Santa Cruz caminda la graba su mes y gaba tur hende cu e conoce materia y nan tin e solucion sin medida. Anto nan a yega hisa e BBO na seis, ke men eynan caba e 6% cu bo ta paga riba prijs di gasolin a bira 12, awoki recien nan a boli hisa e cu dos mas, ke men 1% mas, shete y shete ke men dos schakel ta bira awor aki 8% mas caro, ke men 14%. Na BBO so, sin papia e accijnzen. Esaki ta djis un ehempel. Bo ta kòrda ku el a bisa ku nan ta baha prijs di awa i koriente, prijs di awa i koriente, danki na nan ku a kuestioná hèchmentu, ku hèchmentu no ta sirbi i nan a keda sin hèch, ounke web a bisa nan kòrda hèch na tempu, anto despues a bin un guera den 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 pafó i despues di nan nan a bisa nan ku ta pa motibu dje guera e problema e prijs a subi siendo ku nan si nan a hedge e prijs lo no a subi kimen tur e weganan aki ta weganan ku mep ta hunga anto te ainda tin algun mepista siega ta bai nan tras. I awor ki trobe, Glenmar ta kai bin, e di ku awor ki sí el a bin ku e solushon pa baha preis di awa i koriente. Wèl, e ora nos ta dun'é honor atrabes di nos señalnan pa e mes splika e pueblo ku kontrario na loke Evelyn a bisa i a hasi nèt robes i nan a hisa den su gobernashon a hisa preis di awa i koriente i te awe nan no a bah'é, anto e ora ei Awor si e solucion ta bin, paso Minister Glenbert Croes a bay Merca y el a bin cu e solucion pa paga prijs di awa y coriente. Laga nos scucha un rato. Minister tabata cinco dia na New York. Conta un poco di Minister su biahe. Mi ta hopi contento cu por anuncia cu nos a sigura durante e biaha na New York den e reunion cu Hartree Partners manera prome biaha nos a logra tambe pa Aruba a Haya e compromiso pa wordo suministra heavy fuel oil nun descuento segun specificacionnan di web pro den nos afan pa baha prijs di awa y coriente nos a bin ke grato noticia cu awor aki nos a logra un siguiente cargamento cu lo ta yegando Aruba y nos lo ta anunciando e dia cu lo ta yegando Aruba un siguiente cargacion di heavy fuel oil. Nun deskuento. Dikon esaki ta importante? Pasobra baha preis di awa i koriente un di e komponentenan di mas grandi den e struktura di kosto di web ta e preis di heavy fuel oil. Nos ta weta kon nos ta weta kon kompliká mundo ta, guera entre Israel ku Palestina, e guera entre Israel ku Iran, e preisnan di krudo kon hopi e ta E ta e ta aumentando, danki Dios nos a duna aprobashon pa web hedge i web a hedge pa full binti 24 ke men nos tin e tarifanan di awa i koriente sigurá pa nan no ta subi na na nivelnan mas haltu di loke ultimo añanan nos a eksperensiá ta p'esei web a hedge pero pa nos por baha preis di awa i koriente nos mester Yuda web baha su gastonan, baha su kostonan i e prijs di heavy fuel oil of e e e komponente di heavy fuel oil, e kompra di heavy fuel oil ta fundamental. P'esei mes mi ta sumamente kontento ku na yegada di Aruba na e momentonan aki nos por duna nos pueblo e grato notisia ku e siguiente kargamento awor aki di heavy fuel oil nun deskuento a wòrdu lográ. Mas heavy fuel oil nos compra, nos cumpra na un descuento, mas cerca nos ta pa baha prijs di awa y coriente permanentemente. Desde 2017 nos ta cumprando heavy fuel oil na prijsnan carisimo. Awor finalmente desde aña pasa ora cu nos a termina e contract cu Novum cu ta ta bende Aruba e heavy fuel oil carisimo, finalmente nos ta cumprando heavy fuel oil na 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 descuento. Y p'esey mes despues di cinco dia mi a worde acompaña door di director di RDA y alabes encarga cu FEMSA, Fuel Marketing Supplies Aruba, pa nos por a logra e mision, mision cumpli, e siguiente cargamento di heavy fuel oil ta bin na descuento y Próximamente nos lo ta anunciando un contract a largo termino na descuento pa asina e reduccion di prijs di awa y coriente pa henter nos pueblo bira un realidad. Esei pues ta señor Ministro Glenbert Croes na su yegada for di New York papiando riba e prijs di awa y coriente. Glenbert, mi tin un anuncio pa bo si pasobra E pueblo ta volg bo, e pueblo ta volg bo. Y bo tin cu wak cone. Mi ta bisa bo como, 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 como kisas un conseho, un conseho constructivo. Gratis. Gratis. E bo tin cu wak bon con bo ta expresa pasobra si bo analisa y mi ta kere bo mester wak tur e commentnan cu tin riba e item, ta cosnan importante pa bo analisa. Of laga bo hendenan analisa nan pa bo. Anto. Bo ta mira ku si tur biaha ku bo biaha i tur biaha bo bai bo a biaha bo a bai Ecuador mi sa unda mas bo bai bo bai varios kaminda anto bo ta bin ku un posibel solushon pa e e pasobra tur biaha bo ta bisa ku e preis ta bin baha e preis ta baha e solushon pa e pueblo etcetera e e ke ta pisa den kartera di e pueblo e i nan ta mira añas ta pasa i tur biaha bo ta bis'é i no ta sosodé. E ta bay bira un problema pa bo, pasobra e hendenan no tin miedu di comment. No. Awe, mane awe, awe mes, si bo ta wak bon, bo ta bay analisa e commentnan, nan ta cuestiona bo cu, nan ta bisa bo berdad cu bo no ta berdad. Anto esey ta bira un problema, pasobra bo ta hungando cu bo Credibilidad. credibilidad. Bo tin cu paca tini. Bia miho bo bisa cu bo bay Merca y bo ta buscando solucion pa baha e co, buscando un crudo mas barata. Pero bo ta, si bo bisa ku bo ta bah'é, anto e no ta pasa, e pueblo ta keda wowo habrí ariba bo. I esei ta poko fastioso. Pero esei ta e situashon ku tin. Pero Mike de Meza por ehèmpel ta un di e personanan ku ta a vòlg e notisia aki tambe na momento ku señor Glenbert Croes minister a yega for di Merka. I atrobe mi ta bisa señor Glenbert Croes bai wak e komentarionan i un rato reflekshoná ariba loke bo ta trese dilanti pasobra e pueblo ta keda nan no ta lubida i nan ta keda kritiko i nan lo vòlg bo. Laga mi djis bisa su banda di medaya pasobra nos bisa A nos bisa B mesora ma papia ku minister Glenbert Croes mi a ekspresá esaki na dje tambe no via via direktamente Patrick na Glenbert bo comprende ke men nos no pasa via niun koordinador via niun hende mi mes papia kuné i mi a bis'é manera ku si bo konosé Glenbert bo sa kon e kombersashon ta kuminsá semper. Lider! Digo n'e lider máximo! Bon noticia! Pero e hendenan no necesariamente ta kere bo. Entonces loke Speed a bisa, mi tambe a expres'é, e ta consciente, locual ke el a splica mi ta lo siguiente. Y mi ta bai purba splik'é manera cu el a splica mi. Si el a splica mi robes, ami ta splica bo robes. Manera cu riba binticuatro ora constantemente nos a splica bo kico ta defini e formula di e prijs di awa y coriente, sorry, prijs di gasolin, di crudo, usa asina gasolin, diesel, kerosene y heavy fuel oil. Kico ta e formula pa decidi e prijs? Na Aruba nos ta usa e formula no no awe, no ayera, pero fe tempo cabayito y Aruba nos ta usa e formula di Platts, cu ta un formula internacional, prijs internacional. Ke men si Prijs internacional bisa cu un baril di petroleo costa shen dollar, bo cumpr'e na India ta shen dollar, bo cumpr'e na Merca ta shen dollar, bo cumpr'e na Colombia ta shen dollar, prijs mundial. Na Aruba, como por arte de magia, pa e ultimo añanan nan tabata forma, nan tabata, nan tabata cobra Aruba Platts, dus ban bek na shen dollar, plus un premium algo ta bira pa dje. Anto e premium ei ta dos dòler, den ultimo Aruba por ehèmpel ta shete dòler èkstra. Paso diferente motibu, karga, kon pa yega Aruba etsetera. I kòrda bon Aruba ta un isla chikitu, ora nos ta konsumí, pa nos ta masha hopi pero den den mundu nos ta konsumí nada. Un drùpel den Un drùpel. Loke el a logra, minister Glenbert Croes a logra ta pa e kumpra produkto na Platts ménos un punto sinku por siento di deskuento. No sta en deskuento. Anto riba esei tambe mi a bis'é, pero hende ta puntra mi dikon Aruba ta en un deskuento. Nan ta gusta kara di Maritza, nan ta haña Speed un gai ku tipo, òf nan ta gusta Patrick su style. Pakiko Aruba ta bai haña un deskuento? Anto esei tambe tin un splikashon kon bo ta logra. E reto di Minister Glenbert Croes sinembargo ta Ku esaki ta di dos kargamentu. Kada kargamentu ta dura seis siman. Esaki ta di dos kargamentu ku Aruba ta haña un deskuento. Ku segun e ta tradusí den miyones di florin pasobra ta hopi mil barí nos ta kumpra di di krudo. Atrobe, gasolin ku kerozin ku diesel na Aruba ta nada. E lokual na Aruba ta hopi ta e jet fuel pa aeropuerto i e loke ta e mayor konsumo di nos ta e heavy fuel oil ku web ta usa pa produsí awa i koriente. Dus e ta bisa ta miyones. Lokual e no por garantisá ainda ta ku e ta bai haña un kontrakt di un, dos òf sinku aña den kual nan ta bisa bo mi ta bende bo e produkto pa Aruba plats ménos tantu deskuento. Esei no tin. E tin dos kargamentu kaba si ki ta haña un deskuento. Awor loke Speed a bisa, m'a splika Minister Glenbert Croes tambe, mi di pero lider, si bo no por garantisa ku bo ta bai haña deskuento, no menshoná e palabra mi ta bai baha preis di awa i koriente pasobra hende ta bai rabia. Dus e di pero lider mi ta hasiendo tur mi esfuerso pa mi por logra, mi tin ningun duda, mi no ta imaginá ku e ta hasiendo su esfuerso pa subi e preis, e ta e ta pa baha. Pero nos tin ku tene kuenta ku dos kos i Speed nos a bisa ku kaba, web ta pidiendo pa oumentá preis. Pa motibu ku e sèn no ta yega. Fe pandemia bin ariba, nan ta tin nan retonan, nan a bai hopi den kòrá, nan ta saliendo, nan a sali. Mi sa si na wèp tin surplus, pero en todo kaso nan tin reto, nan ke oumentá e tarifa pa diferente motibu ku nan lo sa. Pero awor gobièrnu ta papia di bah'é. Dus yori bo tin ku watch out ku e deskuento mester ta dje bon ei ku e por yena e sako òf e kaha òf pa surpasá e presupuesto di wèp i al mar i ainda bin pa bai bek pa pueblo. Esei ta un reto ku Minister Glenbert Croes tin ku hasi. Bo a bis'é komo amigo tambe, Hermano, bo ke hasi hopi, pero mi no sa kon hopi bo por hasi. Pasobra bo no a pone bo hendenan den web ku Elmar. Henter e bord ta di Evelyn Wever Croes. I den politica, si bo ke pone kon move, bo mester pone bo hendenan. Bo ta komprende ke si bo no pos esei, lider bo por bisa den prensa kuantu bo ke, pero ta den web nan ta disi nan mes. Ke men, nos tin ku mira awoki ku e redukshon ku ta bin lo tin un bentaha pa RDA ku FEMSA ku ta esun ku ta kumpra i bende ku web, i web ta haña un deskuento pa mira kon web ta baha e preis. Pero si bo kada biaha bo biaha bo bisa, ha nos tin baha preis di awa i koriente, ta pasa un luna, pasa dos, pasa seis luna, pasa un aña, e preis no baha, e ora e konfiansa di e hendenan den bo ta bira ménos. I bo mes sa, souiso konfiansa den politikonan general no tur ora ta mes bon. Ke men e ta na altura ke tin un reto, pero si bo mi bai tras di loke ministro ta bisa mi, e ta sigurá ku e ta bai logra. Mi ta desi e éksito ruman, pasobra e politiko ku baha preis di awa i koriente, Bo ta score. Ta un premio. Bo ta haña un premio. Nan tin foto pa bo. E pueblo premia bo. E pueblo lo premia, premia bo. Premia bo no. Premia bo, premia bo. Pero si acaso bo no logra, e mesun premio ei por resulta negativo pa bo. Ke men bo tin ku make sure ku bo ta bai logra. Ta p'esei a troba un conseho, laga nos atende e asunto di promesa di reduccion di prijs di awa i coriente ku un cierto cautela. Un conseho, mi amigo. Pasobra si nos bai bek na elekshon di binti binti un, bo a primintí bo ta baha preis di awa i koriente, bo a primintí bo ta bai baha edat di penshun. Anto kila bisa e hòmber? Sesenta aña pa kuminsá! No, no, sorry. Si, sesenta pa kuminsá, despues nos a sigui bah'é. Bo no a logra. Bo ta komprendé ke men. P'esei awor den e kòmbernan, por ehèmpel, awor aki nan bisa chèk Monty. Bo komprendé? Bo ta bai, bo ta bai tira bo riba Monty. Anto e ora nos mester buska un manera e ora pa bo logra. Kuminsá na logra ke awa i koriente. Anto bo ta bisa Monty, Monty poko pasenshi. Tin ke manda despues lo mi baha bo edat di penshun. Pero ban kuminsá na baha bo preis di awa i koriente. Si no, no bisa nada. Mihor no bisa nada. Si bo sa ku si ke ta un cheap shot, no, no hasié, no hasié. Pasobra e pueblo, e pueblo no ta lubidá. Pero Ora mes bo ke, ora bo ke bisa e bèrdat, ora bo ta bisa di bèrdat, bèrdat, nan ta bisa bo, ate ta gaña atrobe. Bo ta komprendé? Ante kon ta peligroso. Pero mes kos nos a laga bo skucha Ministro Glenbert Croes himself splika bo pafó di aeropuerto na su yegada for di The Big Apple, New York. Nos tin tambe n'e otro banda di medaya, e partido di mas grandi di oposicion, avp, Mike de Meza, cu ta un persona cu ta bini di e mundo di energia, ta un hende cu a traha den coaster, e tabata ministro di energia na dos ocasion, pues e sa por lo menos di kico ta papia y di ke se trata den e asunto aki di awa y coriente, utilidad y energia, pa e duna su banda di medaya con e ta mira e fenomeno aki. Bon dia tur hende ku ta sigui nos via e diferente sistemanan di medio di komunikashon. Awe minta mi kier a duna un reakshon riba e ultimo bishita ku nos por a mira di Minister di Energia Glenbert Croes. Nos a tuma nota ku e minister aki a konvertí su mes awor aki den un oil trader, un persona ku ta biaha rònt di mundu pa purba di haña zeta. Ku ta lástima pasobra pa bo hasi e tipo di trabou aki ta un trabou spesífiko ku spesialisashon spesífiko pa bo por hasi e tipo di trabounan aki. Enfin, esei ta e sistema na Aruba awendia. Nos por a tuma nota ku e minister aparentemente a bai Merka i el bin bèk, el a bisa pueblo ku el a haña un barko, un load di fuel oil mas barata. Nos tin diferente pregunta pa e minister aki y nos lo haciele por escrito tambe, paso nos a bin ta tende ta papia di rebahonan substancial pa cu e costo di fuel oil. Nos ta interesa di sa ta cua contracto di fuel oil el a cera aki, di unda e fuel oil aki ta bini, Na ki prijs el a cumprele, anto si ta un spot deal el a haña of si ta un long term contract el a cera pa esaki. Pero ta hopi importante pa sa e descuento ke ta papia di dje, kiko nos ta papia di dje. Paso ya nos por a tuma nota cu e minister aki a bay Ecuador y el a bisa pueblo di Aruba cu e ta yegando na un acuerdo cu gobierno di Ecuador pa haña un rebaho, un descuento pa e fuel oil substancial. I e tempu ei e tabata papia di por lo ménos binti, bintisinku por siento òf mas. Anto nos a kuestioná e tempu ei, paso nos a bisa tambe ku esaki ta un lokura. Paso si bo konosé e merkado, si bo sa kiko ta e dinámika. den e industria aki y si bo analisa ta cua ta e companianan ke ta acerca, e paisnan ke ta acerca, bo ta mira cu ta gewoon manera nan ta yam'e na Hulandes fabeltjes. Dicon? Ecuador ta un di e paisnan pober, si bo wak su GDP per capita ta ongeveer un seis por ta 7000 dollar pa cabes, esun di Aruba ta riba di 35, anto e ora ei con un pais cu acerca dje esey tin por lo menos 20 pa 30% di su comunidad cu ta biba den pobresa, bo ta papia di un pais ongeveer di 15, 17 miyon hende, caminda 5 miyon ta biba den pobresa, ta bay subsidia un pais manera Aruba. Pero bo por a mira na final di dia kiko esaki a resulta, el a resulta na nada nada. Despues nos a mir'é el a bai Hulanda, el a bai España, el lo a bin ku Hydrogen Valley, nos a mira e kontrakt di LNG ku el a firma ku ningun hende no sa kiko ta hinká den e kontrakt aki ya dos aña pasa kaba i nada nada no a tuma lugá pa ku e kontrakt aki, pero kada bes bo ta mir'é ta biaha par i luna pasá el a bolbe bisa ku el a haña un rebaho supstansial i ora bo mira Ni un prosiento di deskuento e no a haña. Ke mende engaños tras di engaños. Awor aki atrobe e minister aki despues di a deklará ku ya kaba aparentemente ku nos a haña e gas den awanan teritorial, awanan ekonómiko di Aruba, ku tur hende ta bai bira milionario. Boso tur ku ta wak aparentemente lo a bira milionario segun e minister Glenbert Croes i bo yunan i bo nietonan i bo abuela ku abuelo tur ta bira milionario. Nada no a tuma lugar. Esaki ta un proyecto cu Gobierno Mike Eman uno cu dos di avp a traha seriamente riba dje cu companianan sumamente grandi manera Repsol, Total, British Gas, Shell y lastimamente mi tin cu bisa cu nos a yega asina leu cu despues di entrada di Gabinete Evelyn Wever-Croes nos por a mira despues di algun luna cu e proyecto aki a para. Y awor aki net den porta di eleccion bo ta bolbe tene e minister aki ta haci tur soort di promesa, tur soort di engaño pa razonnan puramente politico di eleccion. Asina ta ruman e ta conta pa tur partido pasobra asina politica ta na Aruba. Y mi tin un noticia pa bosnan, djawo pa juni otro aña cu tin eleccion, Hala boso faha mara paso. Promesa trae promesa. Mira aki ta tur kos bo ta bai skucha, tur kos ku no tabata posibel pa tres aña, awo ta bai bira posibel. I ta cosa ku nan a primintí bo kaba kuater aña pasá. Ku nan a primintí bo kuater aña pasá, nan no a bin kumpli kuné den durante tur e tres aña, pero awo sí nan ta bai kumpli kuné pa awo. Anto ta pidi bo pa awo sí mi ke pa bo kere mi, i ta keda na bo si bo ta kere. Bo ta komand'é paso wak nan ta bisa e ta kon buriku ta dal su pia dos bia den un piedra ke men. Éxito. Pero papiando un rato di política, tin djesor mas 55 minuut. I den parlamento kos ta kayente. Tin un kos ta kayente, un kos ta stoba ei i manera nos a manda bo rato pasá via sms, bo ta aboná na binticuatro sero sero via nos sistema di sms, bo ta haña sa e konan promé. Nos a manda informá kaba ku tin un reunion Públiko andando den parlamento ku e tópiko Minister Glenbert Croes nan a yam'é i ta dos frakshon avp ku mas i ta a yam'é di aña pasá a dura un aña i mei pa yega parlamento nan a yam'é nan a manda komo kuater òf ta tres sinta kuater rapèl pa keda kòrd'é pa e bin riba e problema na Dimas. Problema tin di haber ku e maneho di Dimas e E persekushon tras di Cathy Ruiz Paskel, kasonan den korte ku ku Cathy a gana. E hues a atendé ku e minister riba e forma ku e ta atendé ku e direktor i e ora e eks minister Marisol Lopez Tromp awendia parlamentario a manda yam'é paden pa e papia kuné, pa atendé kuné. E reunion a kuminsá i durante e reunion dado momento e frakshon di mas i avp, i den e kaso aki ta bon pa mi menshoná bo e nòmbernan pa bo sa ken ta ken. Sa Mervin a firma. Esun ku a firma ta Aquanette Gunn, Marisol Tromp, Mervin Wyatt Ras, Arthur Dowers, Mike Eman i Benny Zievinger. Ma wak ku Mike de Meza no a firma. Ke men avp ta unu, dos, tres, kuater. Mike de Meza no a firma. Mi no sa si no t'ei, pero e no a firma e moshon kontra, moshon di deskonfiansa kontra Glenbert Croes. Kòrda bon, e Mike de Meza ta trapa Glenbert hopi aña pasá komo koordinador. No tempu Juni ku Glenbert i koni. Hopi aña pasá. E no a firma e moshon di deskonfiansa. E segun mi no no a vota ainda. Esei ta andando, pero awor ta e momento ku bo puntra ami mi ta kere ku e moshon no ta bai pasa pasobra mi skucha e speech di di Ryson Santos do Nascimento klasi kasi el a tira sunchi pa pa Glenbert den Staten i e ta rabia ku nos tur. El a bolbe lastra 24 ora. Pero bo riba bis'é na kuminsamentu. Pero Ryson nos no ta parlamentario. Ni ke lembe ni ke chupa, mep no ta bai tuma un hende ku den avp mes a haya doshen voto. Pa por ta na mep ta haya doshen. Bo ke mi splika bo na un nivel universitario pasobra bo ta un amo ku. Hopi skol. Nan ta bisa ku bo a drai dor ultimo dos simannan aki. Bo a drai dor. No, no a drai dor. E tin konsehero nobo. Tin un konsehero mas sabí ku mi. Esei ta bo fout. Bo a buska un konsehero mas sabí ku bo. Nan mira bo ta keiru. E hòmber tin, tene aki. Bo konsehero awe tin kuarenta aña ta purbando di pasa. Promé ku bo a nase, kuantu aña bo tin? Bo tin bo tin kuarenta aña kaba? Mi sa ta yòn si. E ta yòn si. Promé, foi tempu ku bo ta den wes di lomba, ya kaba. E konsehero di bo ei Ta purbando. tabata purbando na universidat, e ta para su outo bariba abou den parke lò di postkantoor, e ta krusa kaya, anto e no por a hal ni su propio duize. In the meantime el a haña yu. Dos yu! E yu a krese, e yu a bai skol, e yu a kaba havo, e yu a bai studia. Na universidat. E yu a bira abogado i e tata ainda no por logra e propio duize. Esei ta bo konsehero. Awor mi ta konta bo un kos mas pió ku esei, Smith. E konsehero di Ryson Santos tabata den klas ku Ryson pa bira abogado, pa bira hurista. Ryson a slag, el a haña su propedeuse, el a bai su master, el a bira hurista. En kaba, el a sigui studia, el a bai Hulanda, el a studia unda, el a studia unda, el a bira dosente. El a duna, el a kuminsá duna lès na universidat, ainda e kolega di dje no a kaba su propedeuse. E konsehero? Konsehero ta den klas ku Ryson. Ryson ora lo studia pa hurista ta den klas ku Angelique. Huntu ku su konsehero. Te ku Ryson a kaba, despues Ryson a namorá di su jufrou di skol, kasa, bira dosente i ainda e E gai ku ta den klas kuné awor ta su Esun konsehero. ku awor En kaba bo di ta skol. bo ta kore kuné den outo e papia ku bo konsehero. I e tin rabia riba nos, bo ta komprendé? E ke yena bo kontra nos i abo, un gran I abo ku tontin, no tin kaya. ta kai den e wega. Ey, hermano, pero bo no por kai Pero pasobra. hermano, e hòmber bo konsehero tin kuarenta aña ta bringa nos, kuarenta aña ta bringa departamento di impuesto, e tin ku. E ke men, e belasting ta korupto, hues ta korupto, tur hende, pero e Tur bai hende. e bai faid pa E mal bai pa faid. mala paga. Imagina bo, e ta bon ke kasá di un bon salario ku e tin kuminda pa e kome. Ke kasá ta kri'é. Anto awor abo ta bai kri'é. Awor e ta bira pa konsehero. Tene ta hende ke drenta lugánan na Dakota pidi pan ku webu, un pan kargá ku dos kilo di belèg, sali bai bisa ku ta pan ku kesh ta, nan a gar'é. Ke men, esei ta bo konsehero, hermano. Nan ta bisa, Dime con quién andas y te diré quién Pero bosnan ta eres. pas, bosnan ta wak. Den politica bo tin ku buska hende mas sabí ku bo tin bia pa yuda bo, konsehá bo, pa a por lo menos mes sabí ku bo pa yuda bo. Pero si bo buska un hende ku no tin un punto di skol, ku no ku ta un hende ku a faya den bida tur kaminda, kiko bo ta kere ta bai ta bo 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 destino, mi E ruman? úniko kos bon ku bo konsehero ta bon den dje ta usa palabranan. Palabranan di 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 mi kere ta habri El a bai chupa ku avp, nan a kore kuné. El a bai chupa ku mep, nan a kore kuné. Awor ta seka Ryson. Bo sa palabranan grandi ora bo ta usa Intelectual. Palabranan bo sa ku kualke mucha ku No sa no ta miho. komprendé. Bo no Bo ta spanta. Bo ta impreshoná. Bo ta impreshoná ku su palabranan grandi ku bo no ta skucha nunka manera palabranan di lei ku kiko ku ko. Bo ta komprendé ku tin biaha e mes ta papia, e ta komprendé kiko ta papia. Ta manda nan mand'é. Ta manda nan mand'é. Pero esaki ta bo konsehero, hermano. Pero Ryson, dal bai, nan ripará ku. Dal bai ku bo doshen voto pasobra mep, si nan a gañá bo. Sigui zunda nos den parlamento, pero Ryson, e, mi ta kere e hopi skol ku bo a bai den parlame, di lei di, kon ta bisa, staatsinrichting i e, e, e reglanan di kas di parlamento a siña bo, òf lo mester a siña bo, ku bo no mag papia di hende ku no ta sintá den parlamento pa defendé nan mes. Segun mi no, te ku mi ta kòrda. Pero abo ta si'e tòg. Anto mi ta kere ku bo konsehero ta bisa bo, no, bringa ku Speed ku Patrick pasobra nan tin nan tin kontestá bo, anto bo ta haña fama. Pero loke ku e konsehero sin skol ei no ta komprendé ta ku den hulandes tin un palabra beroemd i berucht. Nan ta hopi serka di otro, pero nan ta hopi diferente na otro. Pero dal bai sigui ku bo ko, mi ta desea bo éxito, ma komprendé Ryson ta sostené Glenbert Croes den parlamento, ke men e ta full awoki ku koalishon, e ta riba un mishon Riba un pa un stofzuiger. Stofzuiger ku gobièrnu, pero mi no ta bisa bo ku bo tin ku vota for tampoko pa moshon di deskonfiansa, pero bo mester tin bo mesun opinion, esei ta mi issue ku bo. Pero den e kaso aki tin un situashon andando, nos a skucha Marisol Tromp ku ta e lider di. Mas e ta esun ku a presentá e moshon huntu ku e nòmbernan ku mi a menshoná bo kaba. Nan a presentá un moshon di deskonfiansa. Kisas ta bon pa mi splika bo, pasobra ora mi bisa bo moshon di deskonfiansa bo ta kaba di bisa mi, ah no, ta un kos nobo. No, laga mi splika bo rato. Moshon di deskonfiansa pa e último di aña 2006. Ta parlamentario ainda? 2006? Fe 2006, hopi aña pasá te awo. Ta un, un, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, nuebe mocion di desconfiansa tin den historia di Aruba, di aña 2006 te 2023. Ke men, no ta un kos ku ta sosode tur dia. Na, na mi ku menshona bo, dia 21 di augustus na aña 2017, ke men, mi ta bisa bo, nos ta bai for 2006, ke men, di 2006 te 2017, nuebe aña largo, no ta tin niun mocion di desconfiansa. Dus, Ora avp sinta di 2009 te 2017 no ta tin ningun mocion di desconfiansa. Bo por tin un bista. Na 2017 ora avp ta bahando, bo ta tin e caso di Paul Croes, nan a pasa un mocion di desconfiansa pa kita su portefeuille for dje. Fraccion di red a presente. Fraccion di red y el a pasa. No, si. No, el a pasa. E no a pasa. No, no, no a pasa. Logico, no pasa. Si, no, el a pasa. Nan a baha Paul. No, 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 no esei, no danki esei. Motie nummer 1, fractie MEP por red. MEP por red met be besluit om het vertrouwen in de minister Paul se carbon. Pero ni mayoria, ruman. Si, ora na gana eleccion. Ah, ora na mayoria. No forma ainda. Ah, pero si, no, november. November 2017. Ora si nan nan ta goberna segun mi. Nan ta sinta. Ora nan a bahe, nan a baha Paul oficialmente. Esei ta 17. Na aña 2020 e AVP presenta un mocion di desconfiansa contra minister OWDO. Armando Lampe. Um, tampoco no pasa, obviamente. Motie nummer 1, fractie MEP. MEP a presenta un mocion 15 di oktober 2020 contra Marisol Lopez Tromp. Tampoco, obviamente, no pasa. Por ejemplo, ahora puro pase lugar, a di Thijssen no puro contra cabeza, hoofdrekenaar bij malo, gobernador, gobernador pone trekken terug. Ah, este tempo un hende, un hende ku tabata, un hende ku abata na kabes di Openbaar Ministerie a, a, a pone su komentario tambe riba su Facebook. Ja, wele bira PG. Motie nummer 1, esaki ta dia diestres di december binti binti un, tres aña pasá. Diestres di december, den un pito di Pasco. E, e ori fraccion di avp mas Accion 21 a pone un, a bin cu un motie van wantrouwen tegen de Minpres. Vanwege gebrek aan transparantie, nepotisme en schending van integriteit. E no a pasa. Motie 35, esaki ta dia 4 di april 2022, dos aña pasá, fraccion di avp mas Accion, mocion di desconfiansa atrobe contra Evelyn, op te zeggen door gebrek aan transparantie, nepotisme, vriendjespolitiek dat een schending is van integriteit. E no a pasa. Motie nummer 37, 5 di april 2022, esei ta un dia despues, atrobe, fractie avp e bia aki contra ministro di Arbeid, Integratie en Energie, Glenbert Croes. Ah, esei ta di dos Glenbert aña. Nos hasi un fout, nos a bisa esaki ta prome, esaki ta di dos, pasobra avp a presenta un caba y esaki tabata 5 di april 2022 y e e e no a bisa motivo, vertrouwen, opzeggen di vertrouwen, e no a pasa. 4 di juli 2022, ke april, mei, juni, tres luna despues, avp mas Accion 21 ta bin un otro mocion di desconfiansa, esaki ta contra minister van AEI, ta ken ta AEI? Arbeid, lo ta? Integri sí, Glenbert Croes atrobe y men Fik cu ta minister di Finanzas y Cultuur op te zeggen voor de afkeurende wijze van omgaan met de gelden van de fase noodhulp. Ah, mi ta corda si. 4 di juli bini bini dos, e no a pasa. Y dia 5 di juli, Jesus, e nan kita candela, 5 di juli bini bini tres, aña pasa, fractie Accion 21 y mas a y onafhankelijke leden a duna un Mocion di desconfiansa contra minister Xiomara Maduro pa verslechteren van het overheidsfinanciën. Y dia shete di september 2023, tres luna despues atrobe, fractie avp ta bin cu mocion di desconfiansa contra minister president wederom op te zeggen. Ento e no a pasa. Ke men, awe ta bay bin un otro, y mi no ta kere ke ta pasa, pero mi no ta Einstein pa mi por mira futuro. Ban wak kico ta pasa. Awor ta e momento pa Raiz, Raiz ta haña mas poder awor. Pasobra si Raiz bai otro banda bo tin un problema. Pasobra ora bon bo tin un gobierno di diesun asiento ku ta un mayoria limitá. Pasobra eigenlijk semper bo ta buska un òf dos èkstra den kaso asina. Pero bo tin diesun, ta un hende di Raiz mester bòlter, ayo, tin un problema. Pero nos no ta premirá esei, espeshalmente pasobra awor mep Y Raiz eigenlijk tin diesdos asiento pasobra nan tin Ryzon den nan banda pasobra Ryzon ta buska tur forma pa por subi lista di mep of pa uni cu partido mep. Gerlin Cruz no a vota e mocion aki mi no sa. Lo tin un motibo y Miguel Mazur tampoco a a vot a a firma e mocion. Ke men esei no ke men ku nan no ta bay ta voor, pero e ta naba un mensahe ku en todo caso e mocion no ta di nan. Mocion di avp ku Pasobra asina nan tei. Ku si tur hende tei si. Tur hende tei. E ta avp ku rai ku sorry avp ku mas so. Pero ban mira nos tin Marisol Tromp ku ta lider di mas pa nos skucha di su banda kiko a motiv'é pa presenta e mocion aki. Nos ta pendiente di basta rato papia asina, pero nos ta pendiente pa cualkier momento nos haña Marisol Tromp cu a duna entrevista aki un ora pasa, pa asina nos por presenta esaki na nos oyentenan y tur esnan cu ta siguiendo nos di cerca. Pasobra bo mes sa, ki den tambe tin mocion di desconfiansa na cualkier momento. Ora nos scucha bo ta papia dies minuut ya cu aki. Ala, ala bo su culpabel ya fora. Awor te bay yama Marco. Ala, Marco ta na Corsou. Ken prome cu bo culpa Marco trobe, Marco ta te na Corsou y nan. So semper ora cu Ala haci un fout, e ta culpa un hende. Ke men, bawon haci ta ken e bia aki. Y no culpa Ronnie. No culpa Ronnie, pasobra ta na Sabana Basora drumi fe 2015. Ke men, nos ta pendiente pa ora bo tin un chance, nos haya Marisol Tromp cu ta e fraccion di mas. E tin, mi sa berdad, tin basta tempo caba, un par di luna caba ta. Ablief? Ainda ta cla ainda. Casi cla. Pero no worry, nos tin hopi cos mas pa pasa prome ke sei ora. E ora laga nos ban sigui rato pa. Ki rato nos ta bin pa conta bo mas di kico ta pasando den Parlamento di Aruba. Sonan, permiti bo un rato asina aki, pasobra ayera nos a bay te dos ora y binti sin pasa un propaganda di dos ora y mei te cu. Ke men awe despensa mi. Paso si nan nos no pasa nan, nos no por teki nan nan ta sinta tampoco. Nos por paga SVB ni AZV tampoco. Y nan ta campeon pa tira beslag riba boca. Ma bo paga, Ruben, paga sin falta. Es mende bisa bo tambe, no, ta sistema automaticamente beslag bay. E computer manda beslag riba boca. No ta e dorwaarder, e computer. Pa nan lava man, oye. Pero shon, wak un rato sin aki, paso meti un par di koki nan y despues nos tin entrevista cu SVB importante awe. Paso bo ta mira cu. Esun ta bay aumenta e penshun ku 50%. Esun a aument'é ku 15%. Esun ta bay baha edat na 62 aña, despues na 60. I esun no ta kere ku esun ku a primintí 50% Ta bay e ta posibel. kumpli. Esun ta bay, aki rato nos a papia ku doi kurpa. Nos ta ku e refri sintá aki den, e arbitro sintá den studio I akinan. esun ku tin e plaka. Esun ku tin e plaka. Esun ku sa kuantu tin, kuantu no tin. Kiko ta soñamentu i kiko ta realístiko. Kiko ta posibel, kiko no. Pero warda un rato, djis aki rato. Shownan, dia 21 di aprel den Club Caiquetio ta bay tin e show di Magic World. Busca bo ticket, busca bo ticket na Setco Boulevard y tambe Setco Essoville, pasobra e kachinan ta bayendo manera pan cayente. E show di cuator Ta full bendí kaba. Esun di seis ora i mei ainda tin. Un show grandi ku yen di characternan, figuranan masha konosí mes ku lo pone e muchanan pasa un dia inolvidabel, un atardi inolvidabel na Club Caiquetio. Bai buska bo ticket awo. Tambe mi kier a bisa bo mesora ku. E mi kier a bisa bo mesora ku si bo ta buskando trabou, ata e oportunidat pa traha direktamente ku Costa Linda Beach Resort. Nada di via uitzendbureau. Tambe nan ta habri nan portanan pa empleadonan nobo. Nan tin bakatura pa diferente posishon, entre otro, floor supervisor, activities attendants, security shift supervisor, general engineer i entry level IT technician. Si bo ta creativo, e mentalidad pa brinda servicio, flexibel pa traha y tin conocimento, no warda mas y aplica mesora. Pa e funcionnan menciona, nos ta pidi diploma di mavo of EPB claro cu certificacion pa e area di trabou indica. Na Costa Linda Beach Resort lo bo traha directo cu nos y no via contratista. Salario atractivo, plan di spaar, seguro dental plus bril y cu stabilidad di trabou. Ta por lo menos algun di e benefisionan ku nos ta ofresé. Apliká mesora dor di manda un email na mmaduro at costalinda streep memei aruba punt com, inkluí den e email bo CV i un kopia di un ID válido. M di mama, ya, mmaduro at costalinda streep memei aruba punt com. Esei ta e email. Ami kende mester pone un number di telefon tambe. Lo ta bon pa bosonan pone un number di telefon ku hendenan por komuniká ku boso tambe. E ta mas práktiko. Esei mi ta kere anto. Tambe mi kier rekordá bo mesora ku ta bai tin un fiesta, ok? Un fiesta di Isa Vibe Aruba, One Flavors, ok? E ta bai ta, ta bai tin di Bodí, Ajataf, Gili, MG. E ticketnan ta ei kaba na Citgo Boulevard i Citgo Esoville. E ta kuminsá nuebe or te ku tres or di mardugá, dia kuater di mei, kuater di mei. Yama pa reservashon tambe, yama pa reservashon awo, 567 7888, 567 7888 pa e fiesta aki. Ta bai tin e. E sold e early bird special ta sold out kaba. E early bird di 65 tambe ta sold out. Um, VIP tables ta done. E general ticketnan so a keda. Um, asina ta wou bo buska di bo. Citgo Boulevard, Citgo Esoville. Tin e ticket pa e fiesta grandi aki ku ta buskando un sold out kompleto. Wak pa abo tambe tei. E Aruba tambe mi kier a bisa bo mesora ku Smart System Security Ta warda riba abo. Smart System Security tin e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Yama nan awe pa nan hasi un quotation pa bo. 588 4259 ta e number di telefon. Tuma kontakto ku Smart System Security pa bo alarma i bo kamera di seguridat pa kas i negoshi. Island Finance ta kaminda pa bo buska bo loan. Bo por haña un loan te ku. 30 mil florin awendia na Island Finance. Bai buska di bo, pa asina bo tambe por kabi hasi bo soño bira realidad. Danki na Island Finance. Oxi Plus, Oxi Plus, bo ta haye na Aruba den tur botica. Den tur botica bo ta haya Oxi Plus. Un fabrica na Aruba y na Hulanda tambe bo ta haya Oxi Plus riba oxiplus punt nl. Kuater kapsul pa dia bo ta bebe i e ta yuda bo pa bo kolesterol, pa bo triglicerides, prevení diabetes, na bo un bon bista, etcetera. Tur esei ta resultadonan positivo ku asta testimonionan di hendenan ku ta hasi uso di Oxi Plus. Bo tambe por dale tur dia. Aruba tambe mi kier a bisa bo mesora ku Surinam Airways ta bula Aruba pa Miami i tambe Kòrsou pa Miami. Wak bo buska bo teket di bula ku Surinam Airways. Kooiman tambe ta warda riba bo. Kooiman tin tur material di konstrukshon. Sektor di mainta Kooiman ta habri i bo por buska bo tur bo palonan ku bo mester pa bo hasi bo trabounan di karpinteria. Primito Pest Control, e raton matadó. Nan tin awor aki un insektisida spesial ku ta bo pone riba bo matanan i pa kore ku tur e fruminganan ku ta kabando ku bo matanan ku abo tantu ta kuida i tantu ta stima. Esei ta na Primito na Dakota, bai busk'é. Gloria tambe ta warda riba bo. Gloria t'ei pa bo. Bo ta bin ku un grupo di amigo i einan ta e sentro kaminda bo por kome dushi aya na PF Chang, na Olive Garden, Pizza Pizza, Lettuce Eat, Starbucks a bri trempan, wak bo movie tambe, bai den e VIP, nan ta bin sirbi bo bo kuminda tur koi den mientras bo ta wak bo pelicula, tur esei bou di un dak aya na Gloria. Nos ta warda bo. Pasa bishita nos localidad y pasa ratonan dushi. Nos tin un supermercado tambe na Gloria cu cosnan di calidad cu abo por cumpra y pa bo mes usa o pa bo regala un hende. Pasa na Gloria, nos ta warda bo. Tambe mi kier acorda bo ariba Asaí. E ta un algo masha facil pa traha y bo ta bash'é den bo fruit bowl, shake of yoghurt. Tambe e ta rico na antioxidante, e ta proteha bo cuero, e ta boost bo energia y ta yuda bo concentra miho. Busk'é na C-Mart. Tambe corda riba e juicenan di The Impulse. Juicenan sabroso. Mi meta dali tur dia. Mi meta dali tur dia. Saboria, manera bo ta mira riba pantaya, mi a cabi dali esun di mi di ginger lime cu mi ijs. Bo tene garganta aki zuiver zuiver pa ora mi por trece informacion pa bosnan cu un stem fuerte y sexy pa bosnan. Ya bo sa. Tambe mi kier a bisa bo cu Dental Solution ta cla pa drecha tur bo djentenan pa bo, haci bo djentenan blanco blanco, pone implante 585 32 55. E clinica dental di mas moderno na Aruba. E ta keda na Piedra Plat. Bin ku bo yu, bin abo tambe, kontrolá bo djentenan i zòrg pa bo dentadura ta kompleto den bo boka. Danki na Dental Solution. Tambe Mishona mi kier rekordá bo ariba e restauranten di Wine and Dine. Bo ta haya Café de Plaza, Surfside Beach Bar pabou di kura di airport. Bo ta haya tambe A ke pasa akinan? Bo ta bai bani área di hotelero, bo ta haya e bo ta haya tambe Salt and Pepper, Fishes and More. Hadicurari, Mumba, bin come dushi, bin come na restaurantan di Wine and Dine cu ta warda ariba bo. Airtec tin bo airco pa bo, e ta keda na Curistad dos. Pasa na Airtec, busca bo airco, nos por deliver e pa bo tambe. Airconan bo mes sa, sigui nos y gana! Airconan dushi pa bo drumi den bo kamber bon friu. Esey ta cu Airtec, 583 99 44 ta e numero di telefon. Apex ta keda na Barcadera. E tin bo santo pa bo, bo cement fresco empaketá na Aruba pa bo hasi bo trabou di construccion. Nos tin pa bo tambe pavers, bloki, klinkers, tur kos nos tin pa bo aya na Apex na Barcadera. Post Aruba NV tin e servisio korporativo pa bo kompania pa loke ta trabounan di kurir i trabou di bode. Yama nos awe, 592 0804, laga Post Aruba NV duna bo e servisio aki. Tambe un 65 ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un aksidente, yama un 65 mesora i nan ta yega pa asina yuda bo pa dokumentá e aksidente i mesora bo ta haya e yudansa nesesario. Tur kos via seguro ta kana mas rápido danki n'e trabou di Forenses un seis sinku. Blossoms ta keda aya den e zona hotelero bani South Beach. Bo hasi aña? Prepara un grupo, bin kome n'e mesa di tapiyaki i kome sabroso kuminda fresku kushiná bo dilanti i bo tambe ta join e kushinamento i pasa ratonan hopi dushi mes aya na Blossoms Restaurant, 586 3388. A to Z Roof and Home Restorations, Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, 741 48 10 ta e number di telefon ku abo tin ku yama. Tur tipo di dak nos ta traha kuné i naturalmente nos por drecha dak, kita dak, pone dak, traha dak, tur kos ku tin di aber ku dak nos ta e dòkternan. Atco Heavy Equipment ta yuda bo ku ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, move un container di un lugá pa otro i hopi kos mas ku tin di aber ku heavy equipment. Yama nos awe i hasi uso di nos servisio di Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba ta kaminda pa bo kumpra bo stul di sit on this. E stul perfecto ku ta kuida bo lomba i no ta no ta kousa daño na bo lomba ora bo ta traha oranan largo. Ya bo sa, den futuro ora bo bai ku penshun bo lomba ta bon kuidá i esei ta danki na e sit on this di Office Systems Aruba. Tambe na Frankrijkstraat nan tin tur loke ta e materialnan di oficina cu abo tin mester pa bo administratie etc. Etc. Pasa Office Systems, un tremendo servicio, personal amabel cla pa yuda bo. Nagico ta e seguro cu bo tin cu sigura bo vehiculo. Sigura bo vehiculo na Nagico awe pa asina nan duna bo e servicio y na pia lo bo no keda nunca. Danki na e servicio di Nagico. Car Quest ta kaminda bo por kumpra tur loke bo mester pa service bo auto i si bo mester piesa pa bo auto pasobra bo auto no tin no por kore pasobra bo falta piesa i na Aruba bo no ta haya, Car Quest ta manda order e piesa pa bo. I nos ta bende tambe tapijt, wiper, tur kos, tapi wiel etc. Na Car Quest. Bin bishita nos ta Piedra Plat. Fast Ticket den Branch. Bo ta bai biaha? Awel bai Fast Ticket den Branch kumpra bo ticket pa bo sali for di Aruba bai e destino Ku abo ke? Bo sabi mi ke bai? Australia. Sí. JP. E ta hopi ora, pero ta bon pa bai. Pasobra e, e, e ta un di e soñonan ku mi ke bai ku mi kasá. Ke men pronto lo bin yega e banda. Mi sa ki tempu. E aña aki ainda mi ta kere mi ta bai. I ta festa ke den branch mi ta bai. Ah, e ta bon, no? E. Dieseis, si di Hulanda pa pa yanan. Ta den otro banda. Ora ku sol ta baki nan e ta sali a banda. No ta asina? Awel mi ta bai banda so. I wak e e koe e e bestia nei e e kangarunan bai tin un bista e banda. Awel bai na festa ke den branch bai boek bo ticket djawo kaba si bo ka bai biaha pa e temporada di fakansi grandi. Ecogas Ecogas ta kaminda pa bo kumpra bo bòter di gas. Si, kumpra bo bòter di gas na Ecogas pa asina abo por hasi bo barbecue si bo ke Of tambe kualke otro tipo di di kuminda, bai buska bo bòt di gas na Eco Gas na Tangi Flip of tambe na San Nicolas patras di planta di refresco. Bo no mester baha e auto. Bentana bo ta paga, nan meta saka e bòter bashí, pone e bòter yen pa bo. E kampion ku ta warda bo ku su piská fresko, pasa bishitá nan te ku tres or nan ta habrí. Awor, dale pa mi. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku noventa i dos, trinta i tres shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho shete mil. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Trempan, pa bo keda informa i pa bo keda eduka. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Si bo sa ora bo a manda mi busca e mucha muhe na e plaza, mi a bay busquele, pero ata mi pildo. Bebe esun di mi. Si bo sa pasobra cu e Oxyplus ki ta asina bon cu ni mi bril mes mi no ta usa mas. Berdad? Wak mi pia con nan ta move despues que tabata tur stijf awor ta move tremendo ta Bon, con no? energia tur cos. Mama, bo sa de bebe bo pildo? Danki mi yu. Di nada mama. Na tur botica rond Aruba. Nos tur ta bebe Oxyplus! When building is your mission, Kooiman. Make the right decision. Kooiman. We got everything you need. Kooiman. Open seven days a week. Kooiman. Your one-stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooiman. Together we'll get the job done. Kooiman. There's always something to do. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha, kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un bintisinko, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un bintisinko, telefon pa adulto mayor. Gracias Aruba! Se abre segunda función. Sí, segunda función a las 6.30 del espectáculo más esperado, Un Mundo Mágico. Y con ellos, la cosplay número uno de Sudamérica, Luli Pampín. Mario Bros, Luigi, Bowser, Frozen, Paw Patrol, Mickey Mouse y sus amigos. Junto a 32 personajes más. Véalo el domingo 21 de abril en Club Caquetío Paradera. En sus únicas funciones, 4 de la tarde y 6.30 de la tarde. Compra tus boletas en preventa con el 20% de descuento hasta el 20 de abril en los puntos Citgo Boulevard y Citgo Exobel. Cupos limitados. Recuerda, se abre segunda función. No te lo pierdas. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur, Ecotec tin e baki completamente gratis! Shonan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, pavers. ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oké i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Manera nos a bisa bo awor aki, pa awor y un rato pasa pa motibo tecnico chikito nos por tabata ta live cu Marisol Lopez Tromp su primer declaracion, pero awor aki si, Awor awor Marco a fia Leo German e aquarium di parlamento. Se nan se llama un aquarium. Nan a pone un aquarium special pa prensa, pasobra di biaha nan bisa prensa kiko, bo mester sa. Si bo hasi pregunta mucho fastidioso, ta hoga bo den Nan ta hoga bo den nan. Ke men, ata Leo German, kon kos ta? Papia ku nos for di parlamento. Bo ta manda un champou ey ruman, konta nos, kiko ta kiko? Un champou grandi, un ko di shei piu kilo, un ko grandi. Danki Patrick, danki Speed, sigur un feliz dia pa tur e radio oyentenan di Enfoke, tambe Boguia FM. Nos ta kinanan biba directo for di Parlamento di Aruba. Dikon? Pasobra for di mainta un reunion a cuminsa y tin un mocion di desconfiansa contra e minister di Glenbert Croes. Esaki ta sigur na unda cu señora Marisol Lopez Tromp cu ta lider di partido mas haci un entrega nos ta bisa di carta di desconfiansa. Un un mocion di desconfiansa. P'esey mes Patrick y Speed nos tin sigur señora Marisol Lopez Tromp. Señora Marisol Lopez Tromp pasa bo kinan un feliz dia, bon dia. Conta nos un poco dicon a trece un carta di mocion di desconfiansa pa locual cu ta trata pa minister Glenbert Croes. Bon, na prome luga un feliz atardi. Den e reunion kinan publico berdad m'a presenta e mocion aki awor ey, un mocion di desconfiansa contra minister Glenbert Croes. E mocion ta firma dor di fraccion di mas y tambe fraccion di avp y tur esnan mas horors bay vota, claro por sostene e mocion kinan tambe. E esencia ta cu e minister aki awe ta bin parlamento despues di dos aña y un pa un otro topico un aña cu nos a pidié bin parlamento pa nos debati riba entre otro e topico di su maneho di admision. Den caso kinan ta algo cu ta un topico bibo tur dia, Con Aruba bo por bisa ta ta creciendo, hopi necesidad a wordo treci padilanti pa haya mas trahador na Aruba y nos a puntr'e kico ta su vision, kico ta su pensamento pa loke ta capacidad y carga di pais Aruba, pasobra e señalnan cu nos ta haya ta ke ta firma pa loco, e ta mane un free for all y nos a haci e pregunta. Den e caso aki por ehempel m'a trece padilanti un ay dos luna pasa nos a pidi e reunion ki e no a bin te cu awe. Kasi dos aña pasá nos a pidié pa reunion riba e kaso di e korte pa loke ta e direktor di Dimas, Cathy Paskel, ku a gana diferente kaso, e no ker a bin parlamento. El asta manda karta pa keda sin bin. Awor nos sa ku e ta drùk biahando na diferente pais logrando kosnan no konkreto, pasobra te awe nos no wak nada kristalisá i awor ki di tránsito na Aruba. Anto nos a kuestion'é riba e parti ku su maneho ta Inefisiente, no transparente y mas particular ta cu e ta firmando pa loco sin tene cuenta cu consehonan cu e ta haña di cierto departamentonan y p'esey m'a puntr'é entre otro con e ta screen. Sí, por bisa na prome lugar hopi desapunta con e minister te awo despues di un aña ta bin parlamento pa asina contesta e peticion cu nos a haci pa nos por papia riba e maneho di inmigracion y e ta trata bo por bisa nos hopi hende ta warda Ariba un permiso, por ehempel, pa cuida nan nan mayornan na cas, di hendenan mester di un empleado, anto nan no ta e no ta pasa e proceso manera cu mester ta, e proceso ta dura asina largo, tin hopi cos cu bo ta bisa mester cambia, e forma con bo ta haci peticion online, esaki no ta bay manera cu e ta, anto e ora pa bo constata e ora cu e minister en bes cu ta drecha e maneho, Anto e ta e ta tin diferente raportnan ku e mester por trese mehorashon, pero bo ta haya ora ei ku e ta bai en bes di hasi esei e ta hasi politica den departamento. Anto e ora e ta e ta hinka tambe trahadónan den esaki i manera ku bo ta komprende di diferente hende si bo papia ku nan ku tin un Un klima tóksiko den e departamento. Dus un ta bringa otro, anto e ora el a kuminsá ku persekushon tambe di e direktora di departamento. Anto e direktora a bai na diferente okashon, tres okashon, bai hues i a gana su kasonan. I a mustra tambe e minister ku e minister no ta korekto i e ta. Hopi erg pasobra ku hues tambe a bati dede di e minister unda ke ta bisa ku un dado momento pasobra si un direktora no hasi sigui instrukshon di e minister e minister ta usa esei komo un un motibu pa e por pone un banda. Nos a tuma e desishon di entregá un moshon di deskonfiansa kontra e minister di Labor, Energia i Integrashon. Mi ta kere ku a yega e momento ku despues di un aña i dos luna kaminda ku bo ta hasi petishon pa e minister bin duna kuenta. Es mas, tin hopi otro aspektonan ku si boso a para ketu mi por a tuma nota ku riba boso plataforma kaba di bintikuater ora e ta visibel pa kada siudadano por pasa den kada un dje e konsideransnan ku nos tabata tin pa loke ta nos moshon i ku a kondusí ku awe nos frakshon en ieder geval konhuntamente ku frakshon di avp ta kita e konfiansa pa ku e minister. Pa loke ta trata e promé disertashon tambe mi kier a elaborá brevemente, mi a toka e aspekto kaminda ku tabata obvio ku e minister aktual, es desir Glenbert, a kuminsá un witch hunt kontra e direktor di Dimas. Práktikamente bo a mira ku na tres oportunidat e direktor aki mester a hasi uso di su derecho kaminda ku e mester a yega korte i Caminda cu den tur tres aspecto el a sa di gana su caso, p'es motibo ey awe mes mi a haci preguntanan den e direccion ey caminda cu mi ta puntra e minister si señora, e sorry, si director di Dimas ta na pi trabou a base di e ultimo decision cu a keda of e ultimo veredicto di di huez cu a keda tuma na binti 24 si ta bek na trabou. Ademas ta sumamente importante tambe pa bo por haya sa ku berdaderamente si e ta na pia di trabou e direktor aki ta desplegando i ta hasiendo su trabou konforme òf segun di e Landsbesluit di 2006 i tambe si esaki no ta e kaso pa minister por elaborá detayadamente pakiko esaki no ta e situashon pasobra e ta hopi raro. Sigur, esei tabata nos ta bisa e prome, nos ta bisa e reakshon di Aguanet Gunn. Pakiko ta e motibo tambe ku e ta para fuerte tras nos ta bisa di e moshon di deskonfiansa kontra di e minister Glenbert Croes. Boso nan mes a skuch'é, Patrick a skuch'é, Speed a skuch'é. Dus aki den kos ta kayente. Den e momentonan aki sigur bo tin e minister Glenbert Croes ta defendiendo su mes dilanti di tur e otronan parlamentarionan. Dus e desaroyo aki rato nos ta bay tene mas di djele. Bek pa bo sigur Patrick y tambe Speed. Danki hermano, keda pendiente, keda pendiente nan paso a como de Glenbert ta den su defensa. Pero nan ta den apenas di prome tanda, ke mende fala un di dos tanda pa bai. Dus mi ta verwacht despues di enfoke ainda e reunion aki lo ta andando. Tin tirament di skop pisá den parlamento awe. Un ta kulpa otro, un ta bringa ku otro, Nan ta pero bin ku otro tema tambe, nan ta kuestioná promesanan falso hasí, yen di kos ta bini den. Tur kos ta bini riba mesa awe I den e pobrecito guera. voorzitter Edgar Vrode purba mantené e reunion den un Riba e tópiko. Pasobra si e tópiko ta Dimas, bo por papia di labor, bo por papia di Dimas. Pero bo mester den politik, nan ta punta un punto di òrdu, gaña bisa un kos, pero den e punto di òrdu nan ta tira un skòp i nan, ata e ora e minister pidi pa e por kontestá, anto einan e kos ta keda bai bin, dus e ora Edgar Vrolijk tin un un reto awe pa mantené i e reto ta mas grandi pasobra komo mep bo no sa ki bo tin na rais. I vooral e voorzitter ke sali den un guera frontal kontra Misha. Bo ta kòrda ku el a bisa ta kita, ta irelevante, ta kiko el a bisa dilanti sede di mep ora ku el a bai yama Evelyn bin defendé den un reunion di partijraad kontra Pasobra Raiz. nan ta un partijraad purá purá na sede Un di mep. djaweps anochi. Nan a stroba ful e beki dominó pafó. Ante ori dam un reunion pa defendé ke men palabranan fuerte kai entre mep ku Raiz, pero awe bo ta wak p'esei den politika no. Defuntu Watty Vos ta bisa, e ta Tico Cruz el a bisa segun mi tempu ei, tempu Tico Cruz a bisa ku ta kòrta mi mes mi ke sa hasi pregunta, ta ta elekshon di 97 mi ke sa, si pasobra 2001 Tico tabata ta lider, segun mi ta 97, e ora Tico tabata number dos ni. Anto Watty ta number tres. Anto Watty semper ta tin manera un amor pa Glenbrook. Pasobra Watty ku Betico nan kita fundador di mep. Nan ta bai bon ku otro. Aunke ta avp, Ruba, mep, nan kita amigo. Ora yu hasi aña esun ta bishita, etcetera. Nan kita, nan kita des kontrinkante politiko pero amigo. Anto ta kòrda ku den kampaña avp ku Ola tabata partido di koalishon. Anto a bai elekshon, a bin un problema. Mi no ta sigur si ta tema di postema, pero a bin un problema e gobièrnu kai. Anto Tico Cruz den su discurso bisa, Hamas y nunca nos lo traha cu un junior partner. E palabra a nase, junior partner. Ola ta junior partner. Na bai elekshon, avp tin nuebe asiento, e ola ta tin dos. Òf avp ta tin dies i ola ta tin dos. Mi no ta kòrda, no quote me, but e tabata dies dos òf nuebe dos. Anto mep lo ta tin nuebe ori. A bai elekshon, ruman, e resultado a bin igual. Igual. Anto esei ta tempu ku Speed ku mi a gara Nel. Nel a bai purba frei Glambert na kas di Cheche Bronswinkel na Primavera. Den skondí. Anto e nan a bin kòmplòt di Primavera. Mi ta konta bo storia pasobra nos dos tòg, nos ta yòn pero nos ta parti di basta storia polítiko. Anto nos a deskubrí e kòmplòt di Primavera pasobra mep lo bai purba traha ku Ola pero ta nos mes a bin ku un veneta den e blas na Primavera pa! Rementá e blas. Anto Nos a mira tur ken a drenta, ken a sali, nos a stoba den kalor, si airco djama mun ta traha. Ta di bo. A bisa un di nos autonan. Auto neon berde. Wel, e ta airco ta traha. E auto Speed a cumpra pa drecha pa bende loke ta e auto saca su placa di. Anto ori e e e un por a cera. Dus nan dura un aña demisionario y despues di un aña nan a dicidi di derehacho sigui traha avp cu ola. Anto ta tin un persconferencia na cay partido pasobra gobernacion ta bay sigui. Anto mas mi lanta yòn si ki hasi un pregunta mi di señor Vos bo tin abo puntra Tico ta ta Henny man bo tin un comentario boso boso yama junior partner ata awo boso bay traha cu junior partner kimen boso boso e tipo di preguntanan ku na Kòrsou nan ta yam'é preguntanan fèrfelu anto e ori Wòti Vos ken pas deskanse mi tin hopi admirashon p'e ora ku bo wak Wòti Vos a kuminsá kòrda ora bo wak esei ki kuminsá E ta kuminsá bira su kabes den su dash, ta pensa, ta pensa. Ta meskos ora bo ta wak Mike ta drai su. Sí, Mike ta kuminsá drai kabei, ke no tin, ta kuminsá drai kabei. E ta pone kinan ta kuminsá drai su kabei. Wòti ta drai su dashi. E ta dash, e ta drai esei aki. Wòti, e ta di, el a bin meimei, e di ku Tico, laga mi kontest'é pa bo. Anto el a laga su chèns pa pa Tico, si tempu di Wòti ta rabiá ku Tico kampañá den su hendenan, ke men Tico krese, Wòti baha, pero avp keda meskos. Anto nan yama e koi kanibalismo polítiko. Pasobra den partidonan grandi tin biaha bo tin esei ta. Anto ori wòrdu di, Wel, tin ku ta hóben, bo mesa ta p'esei den polítika bo tin ku speak your words nice and sweet in case you have to swallow them. Pasobra nan la manera para pa Glembert, para pa Ola i e no a laga Tico kai pero e manera dal un stop, bo sabi, ey bo ta ey, para ruman. Anto, despues gobernashon a sigui segun mi gobierno sa si el a kai pero a bin 2001. E ora Tico bira lider y nan avp a cay no no tiki, a cay basta. A dura avp hopi aña pa e lanta bek na 2009, e ora el a gana su so, diestres el a crece siendo den gobierno cu ta abnormal, crece y na diesshete bolbe cay. Mep na diesshete ta drenta bay eleccion na na 21 e no a gana eleccion, gana ta ora bo gana bo so, ta tin coalicion na diesshete cu por. A ser un otro coalicion cu Raiz na 21, mep a baha den voto, pero keda cu su nuebe asientonan. Y awor cu nos ta yegando 25 caminda cu nos ta bay tin un otro eleccion. Pero mi ta conta bo mira con e dinamica entre avp cu mep subi baha. No tin niun niun di nan nunca ca bay hopi largo, semper ta dos, nan ta bay dos, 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 dos. Mi ta sinti cu e pueblo aki semper ta draai rond di ocho aña. Ta duna Speed un chance ocho aña, ah bo no ta bay bon, duna Patrick un chance ocho aña, bo bay bon, mi ta duna otro un chance. Pero Style, style, style di Merca. Style di Ban Merca. mira con ta bay pa 25. Aunke Pasobra su 25 Donald Trump, ta 25 ta eik moment. Aunke su Donald Trump a dura 4 aña pero. Mi ta pero mi ta sintié cu e ta mane e ta hole. E ta hole pasobra hasta na Aruba nan haci propaganda cu su voz. Pero laga nos sinti un rato pasobra nos ta bay cambia tema un rato pasobra bo sa cu yen politico ta corriendo campaña no o pensionado bira e pilar di kore kampaña pa hopi partido. Aunke ku mi ta bai chèk un ratu ku mi amigu kinan paso aparte ku e ta direktor e ta un hende ku ta ku e ta masha versá den estadistika i data i ultimo ultimo entrevista ku Miguel Manzoor el a bisa ku el a hasi un onderzoek riba e censo of e demografico di Aruba y ta resulta cu pa hopi aña e grupo di pensionado esun di mas grandi. Den e siguiente eleccion na 25, segun mi e grupo di hobennan ta bay ta mes of mas grandi cu si bo ke yama nan e adultonan mayor. Y mi ta ripara e ora cu bo sa bo tin e partidonan nobo cu ta enfoca riba e e grupo ey. Pero mi ta sinti e ultimo temponan aki cu e grupo di adultonan mayor, yama nan e pensionadonan, 65 plussers, ta importante y mi ta riba parti, mi ta riba e partido mas grandi, mi ta mira Otmar Oduber tambe ta tira riba nan, pasobra nan tin un doló, nan nan tin diferente keho con pa trata nan miho y y awoki ultimo tempo bo ta scucha politiconan ta papia di aumento di pension di behes, di ta bisa aumente cu 10%, 15, 20, avp ta papia di 50%, pero. Prome ku nos yega nan, ta aspekto politiko. SVB ku AZV no ta bai drenta den e arena polítiko mari nos sa, pero nos ke papia riba e echonan. E aña 2023 ta un aña hopi bon pa pa ambos fondo. Señor Edwin Jacobs un òf dos siman pasá ta tin un konferensia di prensa a elaborá riba esei. Tur hende a duna un opinion riba esei. Tin hende a gusta, el a haña un un plak prenchi pasobra el a manehá e lugánan bon i a perkurá pa tin surplus. Otro hendenan no a keda kontento ku surplus paso por ehèmpel oposishon Mike Eman ta bisa bo azv ku SVB tin pa tei pa yuda hende, kura hende i paga penshon pero bo ta un banko mi pone binan pa bo spar plaka, spar banko ta pa banko, spar plaka ta pa banko pero e ora si ta tin un deficit nan lo a bis'é bo tin ku kita fi trabou pero awor ku tin un surplus e tampoko no ta bon ke men den bida ruman nada no ta bai ta perfecto pero señor Jacobs. Kon bo mes ta mirando e situashon? Pasobra bo ta pará den un funshon mi ta kere basta kómodo. Ora nan nombrá bo direktor di SVB hopi aña pasá, despues algun aña pasá direktor di AZV den un karakter temporal, el a bai basta largo. By the way, nan ta buska nan habi vakatura tambe pa direktor di AZV? Mi por bisa Ah, bo no sa, ah, no, no. No, pero, El matende mal no. pero by now mi ta mira ku bo a demostrá, mi no ku mi ke ta Mi ke mi ke basilá muchu, pero mi ke bisa komo ni ke ta pa demostrá ku aunke ku dos pèchi, bo ta bo ta bo ta bo ta logra surplus i bo ta logra mehorá e situashon. Dos pèchi pero no dos salario. Bai bisa mi ku no ta bèrdat, tòg? No ta bèrdat. Pa pa kuminsá, bon tardi, bon tardi, promé ku tur kos, danki pa e spasio i un felisitashon pa bo Patrick ku bo aniversario Binti aña. matrimonial. Tur hende tur hende pa bien. Masha pabien na Ruman bo tin un i seguro na AZV pa matrimonio. Masha pabien na bo, na bo Emily. Danki, danki. Hopi aña mas di bendicion pa boso, no? E pregunta tabata. Bo tin dos salario como director? Dos salario, no. Edwin Jacobs tin dos salario si, pero no dos salario completo. Wanneer bo sa na 2020 gobierno di Aruba a palabra cu gobierno di Hulanda un LNT, enton na momento cu mi a wordo nombra na SVB, Mi ta tin un salario e momento ei kortá, anto el a wòrdu aangevuld te LNT. Dus entre tur dos funshon huntu, mi salario no ta pasa e salario di LNT ku ta 130 por siento di salario di minister presidente. Meskos ku supuestamente direktor di web tin, Elmar, otro. Bueno, en todo kaso, desde e momento ei mi ta kumpli, mi ta kumpli ku e lei di LNT. Ok. Señor Jacobs, aña 2023 ta e mihó aña pa SVB ku AZV den historia? Aña 2023 ta un aña pekuliar, un aña ku si nos bek wak atras nos ta bisa den e periodo di pandemia nunka nos por a imaginá ku lo bira añanan asina. Den prome instante a pensa ku lo tuma nos te 24, 25 pa nos por kuminsá rekuperá. Pero bo ta mira ku aña 2023 nos fondonan, nos nos sistema di seguridat sosial a pasa di rekuperashon di 21, 22 pa 23 fortifikashon. Fortifikashon poniendo basenan pa ku futuro. Bo bai bo bai e parti di azv, pa azv hamas azv a konosé un historia manera el a konosé aña pasá. Ora bo lesa e memoria van toelichting di e lei di aña diesnuebe nobenta i dos, ku ya ta 32 aña pasá, esnan ku a konseptualisá e fondo di a of di e azv, Charo Kelly, toch? E tempu e ta Charo Kelly, pero el a kuminsá kaba ya mas promé ke eseinan, Professor Vorst ta un un ròl ròl hopi importante den dje. Nan a konsep loke nan a konseptualisá i loke e kaminda ku nan a indiká indiká ku nos tin ku kana den tempu, Bo ta mira ku na aña 2022, 2023 azv a logra yega. Kiko tabata e intenshon di e esnan ku a konseptualisá e fondo? Ta bisa aki, den e promé instante gobièrnu ta bai ta dunando un kontribushon na e fondo. Pero ta bai yega e dia ku e fondo mester para riba su mes ku su entradanan via prima. Si e tabata e pensamentu su tras i bo ta kuminsá mira ku desde 2022 i na 2023 ta wòrdu fortifiká, e fondo ta parando riba su pia, e importante ta bo tin ku keda perkurá pa e para ariba su pia. So intenshon no tabata ku gobièrnu ta bai keda forever Hinka plaka den. hinka plaka den e fondo. As a matter of fact bo mira lokual gobièrnu a hinka den 23 aña di azv ta 2.2 miar florin. 2.2 miar florin ku no tabata disponibel riba presupuesto di pais, ku ta parti di e debe di 5.6 miar ku gobièrnu tin na momento akinan. So gobièrnu a fia di 5.6 mion, 2.2 gobièrnu a fia den tempu pa duna su kontribushon den e fondo di di azv. Pero esei asina tabata poni pa pasa tambe. Anto ta logronan komo pais mi ta kere nos mester ta hopi orguyoso di dje. Keme aña pasa ta e prome aña ku gobièrnu no a aportá den e fondo? Na 2019 gobièrnu no a aportá. Si e gobièrnu a aportá mediante fiansanan di di covid na binti binti i binti 21. 22 tabatin un prome surplus chikitu di shete i 23 tabatin 54 miyon di surplus. Plakanan ku awor aki tambe e fondo ta disponé di un modelo di proyekshon ku ta bisa bo kiko bo por expect padilanti. Anteriormente no tabata asina. Nos no tabata sa kiko ta spera nos aki sinku aña, aunke nos tin un idea kiko ta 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 spera nos, nos tin un un modelo. Entonces djaki padilanti e bo tin ku bo tin ku keda kada biaha bo ta nabegá i guia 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 e e e e boto. Hopi importante kon ta bai sigui manage e fondo pa ku futuro, dunando espasio pa e sektor desaroyá pa e por kumpli ku e demanda di kuido ku ta ku ta sigui oumentá dor di enbehesementu, pero tambe manteniendo manteniendo e e e e salud finansiero di e fondo. Anto importante ta tambe ku desde aña desde dos aña kaba i awor aki nan ku bo tin e proyekshonnan bo ta ripará ku e E riesgo cu azv tabata nifica pa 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 e presupuesto di pais Aruba a wordo elimina. Awor aki nan esey ta duna un un mehoracion na e credibilidad financiero ora cu Aruba wordo evalua door di Standard and Poor's y otro agencianan di ratings. Hopi importante esey pasobra den pasado e tabata asina cu constantemente e IMF y e agencia ki ta atende gobierno, bo tin cu reduci e riesgo di azv ariba bo presupuesto. Y bo ta ripara den tur e memoria van toelichtingnan den e 23 aña, un ley, e ley di mas grandi cu a worde traha den despues cu nos a status aparte ta e ley di azv. Ta e ley di mas grandi cu a worde traha, cu impacto mas grandi. Aov ta un ley di aña di aña 60, a worde traha na, nan a worde traha caba di hopi otro tempo. Worde cambia masha poco mes, pero azv Ta e lei di mas grandi ku nos a traha, e lei ku mas tantu nos a kambia tambe, pasobra kada bia mester a tweak e lei pa bo prepará e lei. Mi ta mi ta kere ku nos tin wak atras, nos tin ku felisitá tur e mandatarionan ku a sinta, a asumí responsabilidat pa e kartera akinan, so tur a duna nan kontribushon pa e lei, pa nos yega asina leu, nos tin ku nos tin ku tin ku felisitá e e tim di azv ku den tempu a a a perkurá tambe pa kada biaha keda kumpli ku lokual e lei tabata pone ku nan mester kumpli kuné. Anto tur esei, tur e ingredientenan ei ta pone ku nos ta den un posishon awokinan ful diferente ku nos tabata prome ku pandemia i ku un bista pa un un bon futuro ku mester wòrdu bon manehá, mester wòrdu manehá profeshonalmente. Menos e poko menos emoshon pero si a base profeshonal ta kere nos por konta pa ku azv pa hopi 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 tempu. Señor Jacobs, mas lesa un kaminda ku bo ta bisa ku e aña aki òf aña pasá sòri nos tin surplus pero e no ta bai keda asina pa semper i e ta bai dura pa kuater òf sinku aña tòg e surplus. Si. Ke men binti 24 bo no ta premira ku tin surplus. Binti si binti 24 tin surplus, 25 surplus, 26, 27, manda 28, ne, 27, 28 a kuminsá mengua. Pasobra e kresementu ekonómiko no ta bai ta na e mesun nivel mientras ku bo gastu ta sigui krese. No ta nifiká ku otro aña nos drai un proyekshon e ta e ta e ta bira binti 29, binti 30. Pasobra ora bo no ta sinta. Anto bo ta krusa man laga e konan bin riba bo. Bo ta keda traha pa bo wak unda tin efisiensia ku bo por saka for di e di e sektor. Oke, oki bo maneho ta? Bo ta bai keda ku surplus of bo ta bai duna mas of baha prima? Komo ki bo ta bai hasi? Pasobra e e impreshon ta ku azv no t'ei pa gana plaka. Si, pero tambe e e intenshon ta ku azv no t'ei solamente pa sinku aña. Anto si bo sa kaba ku bo ta bai tin añanan ku ta bai bin ku bo ta bai tin deficit, bo por bisa paskiko mi ta laga e momento yega anto nos di wak. Nos experiencia tambe ta no kinan so mundialmente ku e konan ki ta tarda si bo mira ku a pa bo pa por a a mehora bo aov bo azv Den añanan promé komienso di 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 siglo a dura nos kasi dies aña pa bo haya tur hende riba un liña pa bo por kuminsá ku un un oumento chikitu aki aya. Ami lo rekomendá pone e e plaka un banda. Awor ke ta mustra hopi bo tin ku keda mantené. Kisas no n'e mes un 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 grandura ku e ta kita. Kòrda bon, seguronan privá semper tin un reserva matematiko. Banko Sentral ta tin toezicht ariba esei. Na Hulanda tempu Abo tambe Banko Sentral ta supervisá bo? No, anos no. Nan ta seguro sosial, nan ta wòrdu garantisá tur momento pa gobièrnu. P'esei un fondo di azv no por bai fayit, ni e fondonan di azv no por bai fayit. So semper gobièrnu tin ku paga ora ku no tin. Pero esei bo ke evitá ku gobièrnu ta wòrdu sorprendí. Tempu ku Hulanda tin un sistema paresido na esun di nos awendia, e fondo, e ziektefonds tabata tin un reserva di binti por siento di su gastunan anual pa pa bo vang op kualkier movishon den ekonomia. Pues e no ta e no ta anormal pa un un fondo di seguridat sosial tin un un reserva. Esei no ta e meta, meta no ta pa bo kohe e reserva sigui oument'é, pero e meta ta ku bo ta Cana si y inverti den bo sector di cuido cu ta keda move bay padilanti pensando di awe y pensando mañan. Carbon, awor aki nos tin mas o menos 23 mil persona asegurado riba 60 aña, pa añanan 30 e ta riba 30 mil. 30 mil hende ta mester mas cuido, mas dokter di cas, mas di tur cos. Bo gastonan ta bay sigui crece. Dus e meta no ta pa bo redusí gasto, e meta sí ta pa bo purba di frena e belosidat ku e gastonan ta krese. Ya, e naturalmente un kualke hende ku wak ku bo stan bo tin un surplus òf algu mesora ta bai bèk ariba loke bo stan a kita for di e hendenan ku ta Cliente di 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 AZV por ehempel. Anto cliente of miembro kon ku por yam'é ku ta registrá na AZV. Asegurado. Asegurado. Anto e ora ei nan ta puntra si manera bo ta wak ku politikonan ku no ta den gobernashon mes a trese e punto dilanti. Anto kon bosnan ta reakshoná riba esaki? Oke, kiko a wòrdu hasi ya per in yanüari pa ku esaki? Mirando e resultadonan ku tabata tin kaba primirá pa aña pasá, Minister a bisa nos pasakiko e impakto ku tabata tin ariba di di remedi riba e lista positivo, nos tin ku buska un manera pa kompens'é. Anto e ora ei gobièrnu a bisa nos kiko nos ta bai baha e prima pa e penshonadonan ku awor ku tabata na 6.5% te ku 30.000 bah'é na 5%. E 1% ei ta nifiká un bahada den e primanan di azv di 4.5 miyon. I ora bo bah'el e ta nifiká un impakto positivo pa e fondo di aov di 3 miyon, 3 punto algu miyon. Anto esei bo tin ku hinga bèk den e penshun. Si nos a oumentá penshun solamente a base di inflashon di aña pasá, e penshun lo a oumentá ku un 20 florin. Pero a oumentá penshun ku 50 florin. E 30 florin adishonal ei ta bin for di dor ku a redusí e prima di a di di azv, dus pone ku ta ménos entrada e aña akinan i bo ta pas'é bo ta tradusí den plaka pa e penshonado. Pues e e mekanismo ei a usa pa kompensá. E e remedinan a spar ku ku nos a kita for di lista ta kosta tres miyon i tres punto algu miyon nos ta duna bèk na den e forma di penshon. Pues Amigo, esei pero ta e forma pa kompensá. Amigo, o bisti bo pechi politico ku bo no ta mas. I bo sa ku den politica tur kos ta persepshon. Korekto. Abo ta bisa ta papiando hoki di sifra i abo tin e sifranan ke men bo por bisa ku m'a kita tres miyon di e grandinan m'a duna nan tres miyon bèk. Na plaka. Na plaka. Dus e Na hulandes nan ta usa e koke ta budget neutral. Bo kita derecho di tres miyon na remedi y bo duna e bek na plaka. Pero mi ta bisa bo, mi mama no ta mira asin. Mi mama ta mira ku bakito su bakito su remedi y e no ta gusta bo mas. E aumento, e aumento ta ok, e ta cobr'é awe, lubid'é mañan, pero ora ke bira malo ke yega na botica. Y mi ta kere ku gobierno no hasi un bon trabou tampoco pa bisa hendenan ma Ma subi bo entrada, anto e 50 Pa florin compensá bo. Pa, pero corda usa 50 florin ora bo e cumpra remedi. Pasobra si e derecho legal ta cu lo bo mester a haya aumento di binti pico cuanto? Binti florin. 20 Binti florin. florin. Pero Basá riba bo haya, costo di bida. pero bo haya 50 florin. 50, 30 Sí, mas. sí. Anto esey ta un e e e PR di gobierno ta hopi malo. Pa i Sí. mi ta kere of bosnan ta Pasobra e tambe mester a percepcion sali. no- e- Awe ta prome No. bia nos haya sa. Awe mi a scucha esaki, nunca mi a Exacto. scucha aki Nunca prome. tende. Nunca mi a scucha. ku bos nan. Mi tin ku bin mas biaha ka bos anto, no? Ya, bo ta bai laba no ruman, bo ta bai rondo. Pa nos entrevistá bo, nos sa unda nos ta haña bo si. Juist. Pero no nada, e nada mester bon. Den mal hulandes nan ta bisa, ik weet waar je huis woont. Pero Edwin, e, Pero, pero esei, esei nos a hasi eigenlijk. Awor, e otro un punto, paso, e manera bisa worde nan, e ta kosta e fondo 4.5 miyon. E 1.5 miyon ta esnan ku tin un penshon chikito ariba nan AOV, nan ta bai haye tambe na final di aña ora nan deklará nan papel Kada di kuantu belasting. tempu bosnan ta segun inflashon bosnan ta oumentá? Kada Tur aña. Tur aña, pero ki temporada di aña? E AOV ta bisa nos, e lei di AOV ta bisa nos, bo tin ku tuma e oumento di inflashon di un di sèptèmber dje aña promé pa 31, 30 di ougùstus e siguiente aña. Anto bo ta wak kuantu el a subi, anto esei bo por oument'é outomátis kuné. Dus aña pasá el e inflashon tabata 1.7% entre un di sèptèmber pa 31 di 31 di ougùstus. I e penshun a oumentá ku 4.1, 4.2%. Dus e dos punto mas por siento ei ta pa kompensá e e e e e Pèrdida. e remedinan. Pero Edwin bo no a bisa esei. Ku tur rèspèt pa bo mi ruman, bo no a bisa esei. Awe ta promé bia mi ta skucha koe. Nunka di mi bida mi a skucha koe. E koe Mi ta un hura bon bo. notisia. I mientras tanto E e e bon bieunan ta koba boso tur dia. E bon notisia bo a disidí di want'é komo sekreto. I nan a bati bo, nan a bringa bo, nan a rabia ku bo. Por ta ora bo ora bo yega kas ke grandi na bo kas, bo mama, bo ta e ta zundra bo tambe. Bo ta zundra na kas, no? Bo mester por haya. Pasobra ami konosé un hende ku ta kobra belasting, ku ora yega kai su mama. Ku remedio of sin remedio mi ta zundra. Pasobra ta so, pasobra mi konosé un señora tambe, ku ora yega na kai su mama den Emmastraat, e mama i e tata zundr'é. Nan ta bis'é bo ta kome kuminda friu, ni kainta kuminda pa bo. Pero esaki ta e e e e realidad pero ke ta ta e compensacion pa cu e e remedionan. Dus e intencion no ta cierto momento pa bay pa bon na final di dia politico ta ta dicidi no pero semper nos lo conseha pa no pone nan bek ariba e e e lista positivo pasobra mientras ke e remedio ta costa nos tres miyon nos ta paga pa nan por duna nan e remedio 4.5 miyon. Ya. Anto ora bo por kompens'é asina kinan, mi ta kere ta un bon un bon forma ku bo por hasi. Ok, e ora pa splika e hendenan e ora ku bo oumento di penshun di biehes ku ta segun legal etcetera segun kalkulashon ku inflashon ba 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 etcetera ta binti florin. Pero aki ta e motibu di e e e e asuntu di di prima etcetera pa nos grandinan a kompensá E diferencia cu 30 florin na placa cu bo ta haye extra di bo salario. Den bo pensioen. Pensioen, tur luna. Ariba bo pensioen, cu na placa. Bo ta, bo ta cobra 30 florin extra tur luna como pensionado di SVB. Bo, riba bo, bo entrada di SVB como pensionado, cu men, bo ta 50 bo ta haya, cu ta 20 cu ta legalmente segun ley, y 30 adicional pa compensa e riba e E Pèrdida remedionan di ku. kompra riba remedionan pa nos penshonadonan. Ke mi mami bai 30 florin mas, ei bon bisa, pa pero anto mi mami ta kota mi wei No, guera pero ki e, koni. e por bisa sera kere ku automaticamente seta 50 florin di penshun di biehes. El a bisa danki na danki, loke Pero loke e ta danki na Edwin. kon a yega na e 30 florin extra ei ta loke nunka a wòrdu spliká i ta promé biaha aki den den noticiero Aruba ta tende. Aunke ku señor Jacobs a bisa segun e nan lo a menshoné, El a wòrdu menshoná, pero sí. señor Jacobs e Desde no a wòrdu skuchá. final di aña pasá I i bo tabata último polítiko, i bo sa último kiko ta, atrobe, sí. bo sa Bo sa kon pa bo bende sa un kon pa ko, un bendé, ke produkto. men bo tin ku bai bèk na bo team di PR bisa nan oke ban splika e koki mihó pasobra e hendenan no a tum'é asina òf laga mi kambi'é e persepshon ta ku bo a oumentá. E of mane gobierno a bisa nos a aumenta tur aña ku aumenta no ta berdad completamente nos a pone e nos a hasi un ahuste di kosto di bida i e aumento di mas grandi ku e pensionado haña ta di azv ku en bes di 360 florin pa aña bo ta haya extra pa e remedinan. Ku nan no ta paga pasobra esun no ta paga ke tu bai esun ku nan no ta paga nan a kalkul'é e ta sali bo 360 florin pa aña. No pero bo tin ku pone ainda 75 di 30 ta. Kasi 380, pasobra ta kòrda bon, e penshonado ta haya diesdos biaha su penshon mas 75 por siento di un penshon komo den den bonus. Dus ta bira 12.75. Ruman hise koi pasobra spita den yega penshon ke me ke tin un bon entrada No, awor por mi ki. yega 70 aña mane. Bon, awor ki nan ta papiando di e sumanan, bo por bisa awor ki nan e penshonado ta risibí mil dos, penshonado soltero ta risibí 1265 florin. Di AOV mas 170 florin di reparatietoeslag, e ta ricibi 1435 florin. Un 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 pensionado kasá ta risibí 2130 florin mas si ta si ta Un soltero ta kuantu? 1435 florin. Ah, ta bon. Si. I un un Pero ori si mi ta kasá mi ta haña ménos. Si bo ta kasá bo ta haña 2130 florin. Bo ta haña dòbel. Si un so, si un so ta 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 tin e penshon bo ta haña 170 florin riba dje el bira 2300. Si tur dos ta penshonado bo ta haña Adishonal 170 mil florin bo ta bo ta 170 florin bo ta bira ora 2470 florin pa luna. Esei ta pa un pareha penshoná 2400 pa luna. 2470. 70. Pa tur dos penshonado. Awor Ruben, e segun nan ta bisa ku e bestaansminimum ta mas haltu si. Mi no tin un menor idea. Ke men ke nan ta bisa e plaka aki no ta yega, 24 70 no ta yega pa un pareha. Kiko nos ta bisa ku dos sinku mas o menos pa kabes. Pa kabes. Kiko nos ta hasi pa ku loke trata esei ta un maneho di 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 añas kaba ku tin. Nos ta trata di mantené e relashon entre salario mínimo i penshon na 70%. Dus bo salario bo bo penshon mester ta mínimo 70% di bo salario mínimo. I awor ke ta rònt di 73% huntu ku e reparatietoeslag aden. Oké. Awor hermano bo ta direktor di SVB. Bo tin ku bai deal ku politikonan, kampaña di politikonan i den dianan aki mi sa ku bo stan bo ta skucha partidonan awor ki den gobernashon ta bisa ku nan a oument'é kuater biaha kaba. Mi sa ku e koi ta gewoon outomatis si asta Gilbert Webb di HTC ta den gobernashon e mester bati na bo porta pa hisa penshun pasobra. No, bo na final di dia minister a tin ku tuma e desishon, no? Tuma desishon. Si, a base di inflashon. Semper nos ta ora di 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 indexeer. Pero no ta un ley? Nos ta, no, e ley ta bisa por. Ah, por. E no ta bisa mester. Ok, no, por. por. Pero tur, Kan. tur gobernashon a a a kumpli ku esei, a a a koperá ku esei òf ta den pandemia so no? E ta e ta dependé. Tu wak, ora ku nos ta ora ku nos ta konsehá gobièrnu pa loke trata e e e e oumento, nos ta splika kiko ta inflashon, nos ta trese p'e e impakto riba término largo di un oumento di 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 penshon. Manera ora ki nan AOV ta proyektá pa su reservanan kaba rònt di 2038. Lo bisa, no ta, bo tin tempu pa traha riba dje pa bo sigui bai padilanti, bo no, anto dus bo ta wak e impakto, bo ta bisa ke impakto ta, e ta move muchu 2038, si e ta koi 2038 bai na 2030, bo ta bai haya problema ku IMF, bo ta haya problema ku CFT, bo ta haya problema ku tur instansianan, pero ke keda rònt di 2038 e no tin un impakto. Dus ora bo ta bisa, dus. Bo ta buska manera di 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 indiká si tin un impakto ku tin un impakto aseptabel òf no. Anto e ora e gobièrnu ta ta indiká ku bo sa kiko tin tin espasio òf no. Bo tin ku tene kuenta ku nos ta saliendo for di un un di e reformanan grandi di aov, entrante un di yanüari 2015 a kuminsá baha e edat di penshun mitá aña kada aña. E aña akinan el a yega e edat 65 manera e lei ta preskribí, djaki padilanti e ta 65. I bo tin ku kòrda ku na aña 2017, 18 e fondo a kuminsá haya bèk reserva. Nos a wanta e pa e aña 2020, na 2021 ya kaba el a kuminsá e e tabatin un un surplus atrobe. Awor aki nan nos tin un reserva di mas o menos shen miyon florin invertí den den bono di estado i den time deposit. Ku bo ta haya bèk kiko di for dje? E Kiko ta genera bek na ganashi? E bono di estado ta sumida na sinku punto tanto por siento. Pero kor bo bono di estado awendia bo tin ku bid. Bo ta bid ku ku diferente otro esunnan ku ta mas abou ta gana. Nos a bid nos tin un aña pasa pa 45 miyon. Anto bo time deposit ta na. Pa kuantu tempu bo ta haya bek? Depende, tin di dies, tin di diesinku aña. I bo time deposit, eigenlijk bo ta bo ta usa time deposit pa temporalmente te ora bo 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 wak ku e lokual bo tin akinan bo no tin mester e siguiente aña bo ta kustumbrá di beleg pa pa ku penshun bo ta bai invertí pa mas tempu mas largu. Pa AOV, pa AZV bo ta kustumbrá di tene mas kòrtiku. Pero e intenshon si ta ku bo ta si bo laga bo plaka na banko i bo no saka interes fe dje bo inflashon ta kome. Kome. E ta e ta bira ménos den balor. Anto e e e mínimo ku bo tin ku mi ta kere ku ta responsabel pa bo hasi komo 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 instituto ku ta manehá e fondo akinan ta wanta e balor den tempu. E ora ku nan time deposit nan ta rònt di 2.5 pa 3% pa aña. Laga mi agregá akinan e twin no ta bai bis'é mi mes ta bai bis'é p'e a twin ta un ingeniero promé ku e ta IR no ke men tabata bouwkunde bo ta? Bouwkunde, si. MTS, bo bai Hulanda? Ma MTS, HTS. Anto bo ta bo ta bai bisa mi kiko sa di plaka, bo ta komprende? Di di kon e ta maneha SVB ku AZV. Prome bo bo bisa esei laga mi splika bo ku momento ku el a tuma e funshon e no a stòp di studia, ta long life learning, el a sigui studia i mi ta orguyoso di menshoná bo ku na Argentina un par di aña pasá, no awor, un par di aña kaba, el a keda kla ku su estudio den e tema di di actuaris, e no ta un actuaris pero studia den e tema ku ta kiko ta actuaris, un accountant ta atende ku loke ta pasado, dus un aña pasá, dos aña pasá, e accountant ta konta sifra di kon bo negoshi a bai, bon, malo, etcetera, un actuario ta wak futuro, ke men el a el a profundisá su mes den e studio di kon bo ta konta, manera ke ta splikando, Kon bo pais ta bai krese, kuantu trahadó mas, kuantu hende aportá, pero tambe kon e gastunan ta subi pa nan por determiná e futuro pa, por ehèmpel, fondonan di penshun, pero tambe fondonan di azv, etsetera. Ke men pa menshoná pa nos ta riba meun liña ku nos tin un persona na kabes di SVB ku azv ku a profundisá riba e tema. Esei no ta niun garantia ku no por kometé eror sí, no, pero en todo kaso e ta studiá, e ta studiá. Wak, si e kos kana manera ku e ta kanando. E lo bai manera e ta pronosticá. Pero bo bai abo situacionnan manera dal un pandemia, dal un kiko, situacionnan Esei niun apunto ku por cambia. Esei niun actuario di mundo a predistinguí. Niun modelo por por predisí nan. Awor señor señor Jacobs, awor bo splika nos na ki aña nan a redoblá penshun? Di kuater djesun pa ocho binti dos? Kuanto? Di kuater djesun pa ocho binti dos? Si mi no ta ekiboká e no a bai den un solo biaha, dus na 93 tabatin un un aumento. y despues na 94 tin e siguiente aumento. Ke men den dos fase Den nan dos aumente fase, di den doble, dos nan redoblé. Den dos fase el a bai den direccion di redoblamento. Ok, awo awo ki trobe mi ta scucha un em e deal di AVP. avp ta campaña bisa cu lo bai em nan den gobernacion el a duna full un splicacion mi ta kere bo mester a a a a Volg. duik in un rato di di loke el a splica. Anto di ku los nan den gobernashon, den un futuro gobernashon si nan yega, lo oumentá edat di penshun ku 50%. No 100% manera nan a hasié den pasado, pero ku 50%. Mi sa ku e ta e ta e ta un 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 ekspreshon kisas ku kontrinkantenan ku kisas lo no gusta, pero abo ta e hòmber ku mañan si e Mike Eman bin den gobernashon, Ta seka bo e tin ku bin. Ta men e lo bira bo manera sta di bisa bo doño trabou, anto nan tin ku bin bisa ka bo bisa bo ey esaki bo a primintí. Hasi e bira posibel pasobra. Awor e pregunta ta, algo asina ta realístiko òf no? Mi no ta, mi ta preferá di no drenta den e parti No, klaro. di reacciona riba e e e expresionnan politico. Mi ta kere na final di dia, na final di dia ta trabou di di entre otro prensa y otro politiconan pa pa saca e e e e parti e e e detayenan cu bo por calcula of no. Awor ki nan nos tin e peticion for di gobierno pa hasi diferente estudionan, nos ta bezig ku esei tambe. Entonces ta hasi debidamente lo bai pa gobierno, entonces gobierno lo por duna un un anuncio ariba e parti aki. Estudio riba aumento? Alblief? Estudio riba aumento di pensioen? Estudio riba aumento di pensioen. Notabel, un un bon aumento. Dus no kosto di bida, No, mas ke esei. pero bo tin ku wak esei, si. Pero wak, si bo ta papiando di sakefo di e fondo di AOV, bo tin problema. Awor. No, si bo pay, si un aumento di 50% awor kinan den fondo di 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 AOV e ta na 2038 kinan bo ta bay mande te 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 2028, 29. Dale dies aña. Si, si. Y bo, Pero no, no era pero caba. pero pero No era caba, si, si correcto. por edificar gobierno tin cu bay hinca den. Dus, Me awor ki e ta sano Dus pa- pa bay pa- te 2038 manera ke ta awor Manera aki. ke ta awor aki Ku nan, 65 aña. Ku 65. Sin mishi ku edat. Sin mishi ku edat. Sin mishi ku edat. Ke men bo basi dos kos. Of bo ta e fondo bo bai atras si bo baha edad di penshun of si bo aumenta e plaka di penshonado. Si bo si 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 no tin kompensashon. Pasobra mas hende lo bai kobr'é trempan, esei ta un. Korekto si. Of si bo direto duna nan 50% e ora lo bai atras ku. Si pero pero bisa for for di e punto di bista si e oumento ta for di e penshun e ta bai tin un impakto riba e fondo e ta esei ta bai tin Pero e plaka ku bini otro kaminda tambe ora. Pero awa awa úniko ku ta keda ta e repará si tusla ku ta for di presupuesto di gobièrnu. Esei ta otro kartera. E kartera ei E pida ku bo bisa awor di shen pico florin, shen setenta florin pa luna, ta bini di gobièrnu. Gobièrnu. Aña pasá ta ta kuarenta miyon florin. Ke men a pone Speed Andrade traha na bintikuater ora. Nunka traha na gobièrnu, pero gobièrnu duna shen setenta florin ora e ora e 65 Desde aña. 2011 gobièrnu a bin ku un lei, reparatie toeslag nan ta yam'el, a wòrdu introdusí pa repará. e poder di kompra. Segun mi, segun mi esei wòrdu a bin pa dor ku nan a bisa i nan a kampañá ku nan lo bai eliminá BBO. Anto nan a bah'é ku 3% segun nan splikashon, no? Nan a aument'é ku nan a e tabata 6%, nan a bah'é ku tres, anto nan no a mira e efekto den kartera di e pueblo. Anto ora di pa no bai bai bah'é otro tres, hasi sero, anto ora di no, nos ta bini un reparatietoeslag. Ta korekto? Korekto, den direkshon e tata. Anto e e reparatietoeslag akinan ta wòrdu ta wòrdu pagá for di presupuesto di pais Aruba. Nos a nos a nos ta 40 miyon pa a nos ta aña? pag'ele, a nos ta pag'ele na e penshonado i nos ta manda e kobransa pa pais Aruba i pais Aruba ta paga nos. I nan ta paga bo si pasobra Nan ta bo mester paga si, gobièrnu gobièrnu. nan ta mala paga. No, mi tin ku bisa mi tin dieseis aña den den Na S kabes, si. den SVB i gobièrnunan ta kumpli, si. Awor e propaganda Politico semper cu no ta, no? Pero mi por bisa cu na tur gobierno ta cumpli. Si. Awo, señor Jacobs, si bo bisa mi ta bay aumenta cu 50%, awo nos papiando den bo, den bo estudio actuarial. E ora kico ta e opcionnan? Nos tin cu aumenta edad, nos tin cu aumenta e prima. No, wak, mi ta bisa bo si bo ta saké for di e fondo di AOV, bo tin cu hunga cu e, e parametronan di bo fondo pa bo mantene saludabel, si no bo tin problema Ora ku nan bai nan bai evaluá pa bo pa bo pa bo préstamonan den eksterior bo ta heba ku un interes ku ku bo bo lo bo lo no ke paga. Oke, pero si bo pero si bo ta mand'el sak'é for di presupuesto di pais Aruba, nos ta den e kondishon ku nos por kalkulá pa pa gobièrnu kiko ta e impakto, anto bo tin ku wak ora si e presupuesto di pais Aruba bo ta bai tin espasio pa finansiá esei. Pero bo ta bai yendo na presupuesto. Mi pregunta ta si abo mes por hasié dor di kambia e parametronan, hisa e prima, I por ehempel atendé ku edat. Hisa prima wa be. Ami komo Patrick ku 48 aña ta bai paga mas pa luna na AOV pa mi mama por haña un penshun mihó. Mi tin ku mi tin ku lo mester bai bai mester bai bek serka gremionan. Na 2013 2014 tin dialogo sosial ku e ku e partnersnan den den departamentonan sosial e tempu ei gobièrnu a bisa Ku e lo ta deseá di di pasa mas ku 15.5% na prima. Ok. Esei ta loke Por ta awe? 15.5% desde e momento ei. Ah, ya, ya. Dus bo tin ku Entre werkgever en werkgever i werknemer. werknemer. Anto bo tin ku bai bèk na bo partnernan wak si ta dispuesto pa paga mas. Anto esei ta bai tin un impakto ariba bo gasto di hasi di hasi business. Den bo ekspertisio, 15.5% na aporte na penshun ta algo normal den nos region? E ta abou of e ta mucho alto? Segun e ta penshun so, no? Bo, ora, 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 ora bo ke check, bo ke check kon bo ta para, bo no ta mira solamente un parti. Si bo mira un parti, bo ta perde e big picture. Ok. Nos ta, nos ta papiando kinan di preshon fiskal. Ok. Kiko ta preshon fiskal? Preshon fiskal ta tur gasto. Ku gobièrnu ta bisa ami ta sak'é for di bo kartera i bo no tin choice. E ta tur bo impuestonan, tur bo seguronan obligatorio. Bo AOV ta obligatorio, bo AZV ta obligatorio. Si esaki ta pasa mas ku 43, 44% bo mester ta hopi kouteloso. Pasobra ta bai tin un impakto ariba invershonista. Pasobra su return of investment ta bai baha. Anto ora no ta bin bo pais mas. I bo mester invershon pa bo sigui desaroyá. Anto nos mester bai wak e ora tur esakinan nos tin 15.5 di di ke nos pone esaki nan okinan aña pasá nos a saka for ekonomia pa AZV i AOV 835 miyon florin. Gobierno ta saca un un miyon seishen mas, bo ta mira na 2500, 2500 miyon florin, di seishen i tres miyon. Bo tin ku puntra bo mes si e porsentahe e ta un porsentahe ku bo ke sigui oumenta. Pasobra bo sa ku e impakto ta bin despues. Bo tin ku maneha bo preshon fiskal, belastingdruk nan ta yama e, òf druk collectieve lasten. CFT ta vigila esei hopi di serka. So i nan lo a alerta bo ora ku e ta bai ta subiendo dimas ku e ta bira esei mes ta bai stroba bo di krese ekonomikamente. Pero señor Pues e no ta fásil pa mi duna un kontesta No, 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 mi ta riba komprende. esaki. Mi ta komprende. Pero señor Jacobs, awo e e e ami ta papia ku penshonado hopi i mi ta kere nan ta un di nos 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 merkado mas grandi ku ta sintonisa nos tur merdia. Nan ta keha ku e plaka no ta yega nan. Si. Mi ta pensa ora, na momento ku bo ke ta desea di hasi algo pa ku esei, bo tin ku bai wak den bo presupuesto di pais ki espasio bo ta bai dediká na esei. Pero kon nos ta atrobe bo ta bisa mi no benchmark fásil, pero nos penshun, ban benchmark nos penshun so, 1435 florin pa pa un persona individual, 2470 pa un pareha. Nos ta kon nos ta para den region, no solamente den Caribe Hulandes, pero den e region aki banda. E penshun ki ta un bon penshun, e ta haltu, e ta abou, of e ta meskos? Den nos region, eksepto Caribe Hulandes, no tin un tipo di penshun asina aki nan. No ta eksistí? No tin e tipo di penshun asina aki nan. Na Colombia bo 65 aña bo ta baña plaka aki? No, for di gobièrnu no. No. Bo mester tin un penshun, bo mester tin un penshun apart. I si bo tin un penshun di estado ta un kos masha, masha chikitu. Den Caribe Hulandes, Kòrsou, Den Caribe Hulandes, Kòrsou tin, Sint Maarten tin i I Bes. I Bes tin. I segun mi Bes ta mihó ku nos? Probablemente, Bes ta wòrdu finansiá dor di Hulanda. E no mester tene kuenta ku ekonomia ta duna pa paga òf no. Hulanda ta ta zòrg pa esei. No, te wòrdu ku ekonomia di Hulanda ku ta mihó ku di nos. Si, ku ta, ku ya, e ta e eskala, no? Segun mi nos ta nos ta mihó, nos tin nos ta mas alto ku di Kòrsou i di i di i di Sint Maarten. Si, lokual nos a bisa ta ku nos a vòlg ta lokual no ta vòlg na Hulanda. Na Hulanda bisa bo AOV, bo AOW no ta mester ta 70% di bo salario mínimo. E ta pone di lei tambe p'esei ora ku na Hulanda Gobierno aumenta salario minimo e ta bay calcula kico ta impacto pa su presupuesto. Pasobra e tin un parti cu hopi beneficio uitkering ta mara na e salario minimo tur ta subi anto e tin cu paga mas. Esey nos e no ta e no ta legalmente regla pero nos ta volg esey. Nos ta bisa 70 70%. Locual ta un cos cu importante mi ta kere cu tin cu pasa pa loke ta trata e tema di pensioen. Ta e supervishon ariba e penshun general di trahadó. Esei ainda despues di diestres, diesdos aña ku a introdusié, e no ta reglá. I den pandemia ta un di e kosnan ku nos a ripará. Personanan ku nan ta kita plaka, e 3% for nan salario, No ta yega esei ku boso ta. pero no, no seka nos no ta yega na e kompania di penshun. Ah, ya, ya, ya. Dus. E otro Mi parte, tin ku extra, bisa, extra pensioen? mi tin ku bisa ku ministerraadnan na 2016, 2017, 19, 22 tur a aprobá pa SVB ta e e e e instansia pa supervisá, pero te ainda e lei ku tin ku kambia no a wòrdu kambiá. Dus nos tin 12 aña ta yega un momento ku tin hendenan Ke men ku ora ku Speed ta 65 aña, Aki, aki, aki 5 aña. Ami ta kai den esun prome ku 2038, ruman. Pero ora Speed ta Mi ta bai, mi ta bai, prome ku bo kabia di penshun, mi ta bai kobra penshun. Ora e Speed ta 65 aña, e ta bai kobra e 2470 i e 3% ku el a aportá e último añanan. Si, si tin, si e tin un dunadó di trabou. Juist. Si no tin dunadó di trabou, mi lo, mi lo konseh'é tin un, un penshun adishonal. Pero e 3% ku bo ta aportá tur luna ei, ta bin on top di e 2470 Si. No Si. parti di dje. No, no, no. Esei ta wòrdu pagá dor di un kompania di seguro Seguro òf un privá. fondo di penshun privá. Tres di dje, tres di e dunadó di I trabou. mas ku bo haña einan, mas AZV ta kita efe bo bèk, e ta sla bo an na belasting. Bo ta por tin un sliding scale. E bo ta kai den e 6.5%. Pero mi lo bisa si nos ke regla mas pa nos penshonado trahadó, òf esnan ku ta trahadó ku ta bira penshonado, nos mester Regla e supervision riba pensioen, riba LAP. Politiconan a tuma nan decisionnan, pero te ainda pa e legislacion e no ta logra yega pa sali. Esei ta uno. I si mi scucha, si bo, paso un hende manda bisa mi, e tu ainda mas politico cu tur e politiconan. Mi ta di acuerdo cu bos nan, solamente no ta riba un lista y e no por, e no ta traha pa partido, e tin cu traha pa boso tur. Ke men, boso mester ta hopi contento. Di tin un politico na cabes di AZV y SVB, pasobra e mester zorg, pasobra awor el a bisa cu tin 50 miyon, mi ta na mi punti lenga mi puntr'e, y ken ta bay supervise y spare? Pero mi ta contento cu ta AZV mes ta bay manehe, pasobra si e drenta via financia ruman, esey ta bay perdi. Nan ta hape bay Nan ta bay cune. Nan ta core bay Hulanda bisa nan tin un surplus. Ke men bo mester contento cu e twinta cuida bo placa. Awor, señor Jacobs, loke bo no ta bisando, Pero mi ta sinti bo ta bisandi. Awor si mi ta politico lo mas scucha di bo conseho. Bo ta bisando mi pero Patrick ami no por mishi. ku e S e fondo di penshon zomaar sin ku tin konsekuensia pasobra nos ta 70% di e salario mínimo ke men si gobièrnu oumentá e salario mínimo por ehèmpel ku ta 1800 piko ban pone nos hasié 2000 florin e ora di mes abo tin espasio pa bai ku 70%. Nos ta bai nos ta E ora bai ku bai un tiki mas propone alto. depende e e Si nos keda pensa ku nos ta bai solushoná e problema di penshon via e fondo di aov so, E no ta logra. No ta bai logra pasobra e ta bai trese pais su kredibilidat finansiero den problema. Mester regla esaki den un presupuesto di gobièrnu. Sí, pero Gobièrnu kon, mester pero kon krea. gobièrnu ta bai paga pa pa penshon di un hende ku nunka traha pa gobièrnu? Pero e ta pag'é via reparatie Toeslag. toeslag, no? Si e ta instrumento ku nos, nos nos ta bai diferente foro, ultimo den foro tambe di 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 adulto mayor, nos a indiká ku nos tin un problema, nos sa ku un problema chikito, no ta papia di oumento solamente, pero e penshun kòrtánan ku nos tin ta hinkando, ta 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 Hopi pobresa. ta tresiendo un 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 poblashon di adulto mayor den un situashon di hopi situashon finansiero fasioso i Penoso. I i pobresa. Anto nos a indiká ku e instrumento ku bo usa ta bo reparatietoeslag. Pa bon bo splika esei rato señor Jacobs pasobra poko di mi ta papia riba dje i mi ta sinti ku mayoria hende na Aruba no ni sa. E lei ta bisa ku si bo no a kumpli diesocho aña na Aruba, edat di diesocho aña, bo no ta por kobra un vòl penshon. No. E lei ta bisa e ta un seguro. Anto ki tempu e seguro ta kuminsá kore? Ok. E seguro ta kuminsá kore desde bo diesinku aña. Diesinku aña. Diesinku aña. Te ku edat di penshun na seisinku. Anto si bo a biba henter e periodo ei na Aruba, bo a bo a bou op sinkuenta aña. Traha òf no? Traha òf no. P'esei ta su karakter sosial i di solidaridat. E sinkuenta aña ei. Kada aña ku bo haya bo a bou op 2% di e máksimo. Bo tin ku keda biba 50 pa bo yega 100%. Pero si bo biba 30, bo ta haya 60%. Awor ki nan ta drentando di kada shen persona ku drenta pa un penshun, 52, 53 no tine kompleto. Ta nos migrantenan ku a bin Aruba den komienso di añanan 90. Dus nan ta haya 30, 35 aña. Dus 60 pa 70 por ciento. Si nos ta apoyando cu 1400 mes ta un reto pa bo por logra, bo ta imagina bo si bo tin 800? Ja. Dus e grupo ey ta un grupo cu nos tin cu atende cune y e grupo ey nos no por atende cune via AOV pasobra nos no por haci distincion cu abo sa pica abo ta un poco mas, no. Awo, señor Jacobs, awo mi sa cu tin ley y abo tin cu, bo tin cu ehecuta ley cu politiconan ta pasa. Pero lo ta por tin un solucion, por ehempel, si Speed Andrade vin pa biba Madeira cu 22 aña caba, ke men ya Speed ta shete aña atrasa den e, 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 e fondo. Un tin un manera pa ora Speed cuminsa traha pa bis'e, hermano, paga un, paga un crenchi mas. Paga un krenchi mas pa bo kumpli. Kompletá bo 100%. Pa bo kompletá bo 100%. Òf e shete aña ku bo no a aportá. Paso si no, ruman, trankilo, pero ora bo tin 65 aña bo no ta bai kobra 100% di bo penshun, bo ta kobra ménos. Por ta spita bisa bo, bon, kobra mi mas. Wak, e lokual a bin awor aki tin den e lei desde 2012 tambe ta ku e ta e posibilidat di di posponé bo penshon. Bo a yega edat di penshon, Mi no ta mi no ta cobr'é, mi ta posponé un aña. P'e aña ei bo a ta haya 7% adishonal riba bo penshun ku ta keda pa semper. Oké. Bo posponé un aña mas, bo ta haya otro shete mas riba dje. Bo por posponé te sinku aña i haya riba 36% adishonal riba bo penshun. Esei ta lokual a wòrdu kreá den e sistema ku ta permití bo tòg ku bo por oumentá e suma di penshun ku bo ku bo tin. Ta hasi uso dje? Ta hasi no na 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 gran escala. Por lo general, por lo general e ser humano tin e tendencia di pensa ke no ta biba. E ta muri prome ku penshun, edad di penshun yega i ora ku edad di penshun mi no ta bai yega 70 i na final di dia e ta biba te ku su 78 promedio hende muher te ku 81. Pues no tin hopi ku ta hasi uso di dje, pero ta un forma ku bo por aumenta bo bo penshun. Pero atrobe mi lo bisa si bo ta traha. No problem. Bo LAP. Un bon supervision riba LAP ta soluciona Roman, bo ta bira un chines cu mi pueblo. LAP ta e pensioen general di trahador cu a bin na vigor na un di januari 2012. Ke men ora bo ta traha den sector priva. Abo ta aporta na 3%, bo doño trabou ta aporta na 3%. Mínimo 3%. Ke men riba luna abo ta spar 6% pa Di bo mañan ku Dios ke salario, si. ora bo ta baha ku penshun e ta bai extra riba bo mil kuatrocientos Pascal, i sinku. eh, by the way, tin un kandela hopi, hopi grandi na web. Ui, atrobe. Si. Eh, si, hopi grandi na web. Nos koleganan ta bayendo pa aya. Si. Eh, mi ta kusa manda djis un, un prome imagen. Eh, eh, em, Sa pidi bo Amigo. keda, keda den sintonia shon. Ala. Nos a keda kombersá ku señor Edwin Wak Jacobs. imagen pa mi aki rato, pero sin, sin, sin volume, eh. Pero nos koleganan ta, nos ekipo ta desplasando nan mes pa web un kaso di kandela. Nos ta keda pendiente, nos tin un algun prome imagen, esaki ta prome imagen ku ta biniendo for di nos nos Ok, nos nos yendo. siguidornan. Polis ta riba bou, eh, eh, Si bo ta hopi bayendo grandi. den direkshon di di Balashi, Web, etc. Riba kaminda grandi bo ta bai haña ku polis ta serando kaminda, bomberonan i nos ta pidi nos outomobilistanan tambe, si bo ta skucha sirena, bafa e kaminda, duna e bomberonan espasio pa nan por yega, paso hermano esei ta nos planta di awa i koriente. I bo sa masha bon. Aki nan tin ainda, danki Dios tin koriente te Ban awoki. spera ke e kokinan por, bomberonan por aktivá hopi lihé Pa evitá ku nos tin konsekuensianan pa pèrdida di konsumo i distribushon di koriente ku mesora ta bai bèk na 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 dañonan ekonómiko. Pero nos a keda pendiente, nos koleganan ta yegando, tur nos ekipo ta mobilisá. Tur ekipo di bintikuater ora ta mobilisando pa Balashi pa asina por trese informashon. Enfoke ta keda mientras tanto trese tur informashon pa bo. Pa dilanti, mientras cu den Parlamento tambe nos tin un ekipo pendiente pa e reunion tumando lugar riba e Dimas y di cual riba mesa tin un mocion di desconfiansa. E ta imagennan cu ta nos siguidornan caba ta mandando pa nos di tur caminda, pero nos ta invita bo mantene bo sintonia cu nos, no bay niun caminda leu, no bay purba subi caya bo me bay mira pasobra nos ta bay trece e imagennan aki pa bo sinta na bo cas Nos tin trankil. imagennan hende ta riba caya escuchando enfoke. Tur hende ta pendiente, bo ta escuchando Edwin Jacobs bisa bo cuanto placa bo ta bay haña ora bo bira bieu. Bo no wak bisa ora bo bira bieu, ora bo bira grandi. Boso manda polis, brandweer, boso nan con hende riba caya ta graba tur comanda pa nos aki. Tur Pone hende. video pa mi, polis riba caminda, brandweer riba caminda, tur hende cu spoed caminda pa bira nan. Pone net sound, net sound. Ripiti pa mi. Asina cu ta bayendo riba caya, wak. Tin polis tambe, pone polis tambe. Maximo. Maximo urgencia den momentonan aki di. Habri pa hende aki pasa. Si bo ta riba caya y esaki ta pone sonido sin imagen, tremendo. En todo caso, nos a keda pendiente ki rato pa mas informacionnan aki. Den plan di web si cu informacion ta yanda. Nos ta yanda informacion cu ta den planta di Water en Energiebedrijf web. Tin un situacion di emergencia, un candela cu ta tumando lugar. Pero nos ta conta bo ki rato. Señor Jacobs, mi ta mira bo cu hopi documento, ma hay un pregunta kisas bo tene bij de hand. Cuanto pensionado ta fallece pa aña? Y e pregunta ta si esey no ta yuda bo den bo gastonan. Ok, nos tin den bij de hand tambe. Aña pasa nos a kita for di nos bestand di pensionado 703 pensionado. 703. 703. 2022 tabata mas, 766. 2021 tabata poko mas, 853. I promé ku pandemia e tabata na 665. Despues di pandemia mas hende ta muriendo. Pero awor ke ta mustra. 200 hende mas pa aña. No, no, 60. Bo ta ta 600 i piko toch? 666 i aña pasá 703. No, awor, pero e ta 800 i piko. No, pero bo ta como pandemia. Pa pandemia. Pandemia i su i algo ta bin despues, pero el a bai awor ki e ta 48 kompará ku 20 2020. Nos tin 20 22.335 penshonado awor ki nan per 1 april ku a kobra na penshun awor ki. Awor bo mester tun e ta puntra cuando e ta muri, ban esa seis shen pico toch? Aña pasa? Aña pasa ta 703. 703. 703 persona cu ta cobrador di penshun a fallece na aña 2023 cu e ora e plaki dado momento no mester pag'e mas. Pero e ora mira mi puntra bo mesora pasobra e nan ke mira cuando bo ta scapa pero por esa ta bon bo splica nan cuanto hende a bin acerca na 2023 cu ta bira cu aumenta bo gastonan. Mi no tene directamente cuanto a bin acerca pero E na komienso di aña tabata 20.827, lo por a bin un 50 aserka. 50 hende. Sí. Osea, e e edat tabata na mitá aña, no? Anto e ta pone ku e no ta krese mes rápido mas. Si bo wak kiko nos tabatin, no sorry, kiko nos tabatin na 2015 tabata 20.827. Den dies dies aña el a subi ku 2000 so. Dus tur aña ta subi un tiki. Do, Pero por e aña pasá si bo haña 50 penshonado èkstra, pero bo a pèrdè 703. No, no, dus èkstra ke men ku a a drenta un un 850. Ah, riba 703. Ah, riba 703. Ah, oké, oké. Esei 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 mi no komprendé. E kresementu ta rònt di shen i shen i algu. Shen kresementu entre loke ta fayesé i loke ta bien serka. Sí. Oké. Aña ki nan penshon ta stabilisá na seis sinku, otro aña nos ta expect ku ta bai drenta 1500 hende i lo fayesé 700. Otro aña e kresementu di penshonado Mas ta grandi. 800. 800. Awor kuantu plaka bo sa bek despues di di covid ku bo ta bai kobra 40 miyon ta tira riba kaya bo sta haya kuantu kaba? Bo ta papia di Di loon, SVB. di loonsubsidie. Aha. Of di ke bo papia? Di loonsubsidie. Loonsubsidie nos ta bezig ku newo akinan. Mi no Kuantu tin, falta ainda? mi no tin e sifra bij de hand. Mi tin ku bisa si ku nos a logra kobra. Nos a logra tambe ku bo ta tin un parti di e debe tabata na hende a bin ku entrega obheshon. Anto ora bo ta Evaluando prosesá esaki, bo ta evaluá, bo ta ripara ku nan ku nan tin rason, entonces e debe tambe ta kai. Pero mi no tin cifra hunto cu mi, señor, mi por bisa awo precies. Nos ta, nos, den nos kwartaalbericht si nos ta raporta riba esaki. Nos a papia hopi di SVB un rato prome, pasobra mi ta sinti ki rato nos tur hende ta bay pa candela, pero apart di AZV un rato, y nan tin un surplus, pero Na, na, na AZV. Na SVB tambe tin surplus. Surplus, ok. 60 miljoen na SVB. 60, mas cu AZV? Si. Ok, na AZV bo tin un surplus, bo entradanan subi obviamente, Bo hasi un bon trabou den maneha bo gastunan, pero e gastunan a subi of nan a baha? Bo kompar'é ku aña aña promé, bo gasto a subi ku 2.4%, i bo kompar'é ku añanan promé ku pandemia kaminda tabata subi 3.8, 9.1, dus na 2.4. Nos ta buscando di want'é promedio entre dos punto entre 2.5 ku 3% pa aña pa bo por sigui amplia ese e siguiente añanan. Pa loke ta trata e fondo mes, wak e entrada ta den man di di gobierno pa percura pa e entrada, anto AZV tin e obligacion di percura pa contene e e e gastonan. E e aumento di entrada aña di di. Aña pasá ta debí na un un par di faktor. Ekonomia sigui krese, mas trahadó, mas turista a drenta, dus bo BAZV tambe a oumentá i bo BAZV aan de grens tambe a trese un kontribushon aden. I banda di dje, no ménos importante, bo ta bo ta sinti tambe ku e compliance di vanuit impuesto tambe ta tungando un ròl grandi. Nos ta expect. Positivamente. Positivamente, si. Positivamente ku belasting Ta mehorando esaki y esey lo tin su impacto riba e entradan tambe di AZV y di AOV. En ta mehorando, ta cobrando sin misericordia. Esey nos ta bisa den bon papiamento. Ta mehorando. Ta mehorando. Y bo ta expect esey sigui pasobra mi ta mira poco di mi kisas si ta AHATA of ta un hende pone cu den e siguiente tres aña of cuatro añanan cu apertura di hotelnan nobo nos ta piensa di importa 1500 y ta mira hasta mi ta mira mas trahador. E tipo di noticianan ey ta zona positivo den bo dos fondonan of e ta negativo? Pa e fondonan trahador acerca ta positivo. Nos experiencia vanuit for di SVB ta mustra nos cu trahadornan cu bin di pafo bin traha no ta bira malo hopi lihe. Dus esey nos esey ta un Of nan bon no tin nan noticia. no tin e custumber di bay Dokter lihé pasobra nan na pais nan ku paga. Pero boso kita kos tambe e persona ki ta traha den un sektor ku un un parti grandi di nan entrada ta depende di tips. Anto bo no presenta na trabou e dia ei bo no haya tips. Esei ta un insentivo en todo kaso pa pa kisas ainda e kurpa ta sinti poko fasioso tòg bo ta bo ta forsa bai bai yega trabou. I nos a wak tambe den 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 AZV e migrantenan ta duna un kontribushon mas grandi na be AZV ku e prima di AZV ku lokual nan ta gasta na e na e fondo. Tanten nos ta keda importá personanan vital i yòn, mi ta kere ta bon pa e pa e pais. Mi no sa si nos ta logra importá nan si pasobra nos tin un problema ora ki nan porque ta trata e prosesamentu, e trámitenan pa yega na na E permiso, anto esei tambe ta bira krusial. Mi tin ku bisa si bo ta mira, bo ta sinti e preshon riba merkado laboral. Nos ta nos ta riba kaya henter henter aña. Aña pasá nos a kontrolá 120 kompania. 689 trahador nos a encontra na pie trabou, di cual 328, 48% no tabata sigura. Y un di e kehonan comun cu bo ta haya di dunador di trabounan ta cu e trahador mes no ta desea pa wordo sigura, e ke tin e compromiso, mucho compromiso, e ta tin hopi keho tambe riba e comportacion di trahadornan, nan ta bira ausente, nan ta meld dicon nan ta ausente. Pa e aña akinan nos a nos a bai kaba na 85 kompania, 269 trahadó i 60 no tabata registrá, dus 22% Ta mehorando, no sí. tabata no tabata registrá. Aña pasá nos a imponé 231 mil florin na but pa motibu di no tabata registrá i e aña aki nos tin kaba 35 mil florin na but imponé. Esei ta un but ku ta administrativo but. Bos nan meta E ta un but, un bestuurlijke but. Bestuurlijke but. Bestuurlijke but pasobra ta e boa ambtenaren di nos. E no, e no mester bai Ministerio Públiko. No, nos boa ambtenarnan ta outorisá. Tin e bevoegdheid pa pa imponé un un but. Señor Jacobs, hopi danki pa informashonnan awe. Mi ta kere nos kualke ora nos tin mas, nos mester mas informashon, nos lo aserká bo. Pasobra e esaki ta toka tur hende. E ta toka esun ku den futuro lo kobra, e ta toka ke men un kos pa ta sigur ku djawoki pa 2038 tur hende lo kobra, tur hende ku yega 65 aña lo kobra su penshun. Si ekonomia komportá su mes manera nos tene den e modelo, sigur ku si. 2038, ke men djawoki pa diesinku aña di stabilidat, pa diesinku aña di stabilidat. Pa AZV te 2035, por no por no por konta ku no mester oumentá bo BAZV, no mester oumentá bo prima di di AZV, tin fondo ku nos por manehá e fondo. I ku un ku den bo maneho di tur dia bo por perkurá pa bo hala e 35 pa mucho mas mas despues. Alright. Hopi danki i éxito ku bo trabou ruman. Semper na orde, masha masha danki, masha masha danki tambe pa e espasio. Ta sigur nos a mira bo sa duna nos un bon kobertura por ta ta AZV siman pasá ku nos a tin e konferensia di prensa, so a diferente diskushonnan, komentarionan riba e site kual ta mustra ku e ta e sigurnan ke ta importante i ta biba den komunidat. Tin komentarionan ménos ménos nèchi, pero esei nos nos lag'é pa kada persona. E tipo di komentario ei no ta laga nos keda sin drumi anochi, pero e komentarionan ku nos por tin algu na dje ku nos bisa nos tin ku mehorá, sigur sigur tin oido serka nos pasobra nos kier nos kier perkurá pa mehorashon tantu den AZV komo na na SB na benefisio di komunidat. E realidat ta ku loke nos tin aki na Aruba, 90 por siento di portada di hop tur pais rònt mundu no tin. Korekto. Esei ta sumamente positivo. Pasobra tur hende ku yega na un penshun di bia bo no por traha mas i bo no por Den otro pais ta bo ta mira hende grandinan tin ku keda traha na Walmart. Struggle. Na Merka bo ta haya no, na Walmart. Security unda bo ta. Security si. Anyhow, éxito hermano. Masha masha danki, danki na boso. Bai rondó ruman, no bai no bai leu i no bai largo. Bai Imagen rondó ruman. pa nos nos por sigui kombersá. Mientras tanto. Mientras tanto. Imagennan ta on, den momentonan aki nos kolega Carlos Yedalá ta for di web. Ta ekipa bo. Ambos banda di kaminda será pa asina evitá ku tráfiko pasa. Esakinan ta e promé informashon ku nos kier trese pa e komunidat di Aruba kaminda ku rato pasá a skucha un eksploshon na e na e tereno di web. Mesora a despachá diferente unidat di brandweer komo tambe polis pa asina sera ambos banda di kaminda pa asina bai chèk kiko por a pasa parti paden. Segun informashon risibí ta ku uno di e motor ku ta suministrá koriente ku ta suministrá koriente lo a eksplotá ku konsekuensia ku a kuminsá saka un kantidat di huma. Pues mesora nos a risibí vários yamada di di for di nos mesa di redakshon. Nos a mobilisá na sitio pa asina por kuminsá trese e último informashon i akontesimentonan ku ta pasa rònt di nos isla. Si por mira ku nos kamarógrafo Benelí ta ilustrá ku parti pa tempu mira e personal di brandweer presente. Ya kaba polis a habri ambos banda di kaminda mirando ku e situashon ya kaba ta bou kontrol. Ya nos tei pa asina por brinda na e usuarionan di 24 ora dot com e ultimo informashon i akontesimentonan ku ta pasa pues rònt di nos isla. Mi ker a rekorda bo pa aboná na nos sistema di sms na 2400. Nos ta bai wak si nos por bai un tiki mas serka pa asina por haña diferente imágen. Si mi kolega Benny. por cana cu mi bay. Nos por mira nos presencia di nos colega tambe Leo Geerman como tambe Theodor de Jong presente tambe na sitio pa asina por busca e miho imagennan pa asina nos tambe publica esaki riba nos website unda cu abo lo mira esaki ampliamente cu articulo etc y mas informacion cu nos ta pendiente di ricibi for di paden. Nos ta yanda informacion cu ta un dje mashinnan Recip Wartsila, un dje bieunan, un dje bon bieu, un dje esunnan cu cu no ta esun nobonan, pero cu lo a pega na candela den un di e comparticionnan cu tin y esey lo ta esun. Pero Mira te con ainda. e personal di brandweer ta presente, nan tur ta bezig nes momentonan aki hunto cu e personal di El Mar unda cu un rato pasa yamadanan a drenta cu tin un candela hopi grandi ariba e tereno di web na Barcadera. Mesora nos ta mobilisa na sitio y en berdad nos por a mira un cantidad di huma ta sali for di parti paden y tin siguidornan di binticuatro ora cu ta riba caminda y a conta nos cu nan a scucha un explosion hopi duro mes unda cu ora nan a bira wak a bin mira cu un cantidad di huma ta sali for di web. Nos tin imagennan ey, nos tin e imagennan ey, tambe nos lo publica esaki ariba nos website pa asina bo mes por mira cu bo propio wowonan. Keto bay e personal di brandweer ta bezig en parti paden pa asina make sure cu e candela ta completamente paga, e ta un motor cu ta suministra coriente, nos por bisa si cu e motor no ta un motor nobo, ta un motor bieu, esei si nos por bisa motor shete si mi no ta kivoca. Y si nos por scucha tambe e alarma di emergencia di web ta sendi en es momentonan aki te ora cu tu cos ta bou control e alarma aki ta paga automaticamente. Mientras tanto bomberonan ya caba ta moviendo tambe, nan a cuminsa ruim op, nan a manda dos unidad, dos auto spuit. E prome unidad di brandweer ta cla pa sigui su destino, pues ya nan a logra, nan tin tur cos bao di control. Nos ta den señal a traves di Radio Boguia 88.9 FM, Radio Boguia 88.9 FM y tambe imagennan a traves di Facebook page y tambe YouTube di 24 ora. Usuarionan di 24 ora dot com nos ta bay termina cu nos transmision en bibo y directo for di web na Barcadera caminda. Esey ta nos coleganan Carlos Yedalá, Benny Lee y tambe Leo Geerman, Theodor de Jong, team completo ta na e sitio y nos tabatin cadena tambe mesora cu e Radio Boguia cu a schakel in bek pa nos por a trece informenan aki pa e comunidad di Aruba relaciona cu e candela, un explosion na web, un dje mashinnan Recip Wartsila cu no ta un dje nobonan, laga nos bisa esaki, mi no ta bisa cu ta un bieu, pero mas bien e ta no ta un dje nobonan, pasobra tin nobo tambe. E no ta un dje ultimonan, pero cu lo tin un explosion a pega candela, pero danki Dios no ta tin hende herida. Esey ta un hopi bon noticia. Y nos amigonan di cuerpo di bombero que yega cu dos auto spuit, dos unidad, a logra atende y domina e candela mesora na e sitio aya na Balashi na web. Mientras tanto web a caba emiti un relato cu ta bisa cu a surgi un candela den motor Recip number shete. No tabatin heridonan y e situacion di suministro pa awor ta bou di control pero si delicado. Actualmente nos team ta bezig ta handle e situacion. Asina cu tin mas informacion nos lo duna un update. Nos ta ripiti, esaki ta un informe for di web Aruba NV. A surgi un candela den motor Recip number shete. No tabatin heridonan y e situacion di suministro pa awor ta bou di control. Pero si delicado. Actualmente nos team ta bezig ta handle e situacion. Asina cu tin mas informacion nos lo duna un update. Asina Asha Dongen Dongen a caba di informa miembronan di prensa pa nos por trece esaki tambe claro na tur nos siguidornan cu ta pendiente cu nos ainda. E bon noticia ta cu Of e noticia fastioso ta cu surgi un candela, e bon noticia ta cu tanto e personal di web pero tambe e bomberonan a sa di activa den un tempo record, a domina e situacion y tin e situacion bou di control pa loke ta e candela. Obviamente cu a cu a. presenta un candela ta pasobra tin un fayo un caminda y na e momento cu ta investigando kico a conduci na e candela. Y kico e daño ta. Y kico e daño ta. E situacion pa loke ta suministro di coriente y awa na e momento aki nan ta bisa ta delicado pero no tin ningun indicacion cu lo tin un lo bin un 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 kitamento di coriente, perdida di coriente of y of suministro di awa. Nos lo sigui, nos coleganan lo keda pendiente nan, mientras tanto nos otro ekipo ta for di Parlamento di Aruba, manera bo sa tin un reunion cayente di Dimas tumando lugar eynan tambe y nos lo sigui e desaroyonan aki hopi di cerca. A bira dos or mas 47 minuut. Y esey ta nifica tambe cu nos yega na final di otro noticiero di Enfoke. Pasa un feliz feliz atardi, keda pendiente pa cualkier informacion di ultimo ora, nos ta trece esaki mesora a traves di e señalnan di 24 ora. Y probablemente tambe en cadena cu Radio Bo Guia 88.9 FM. Pasa un feliz merdia. Te mañana.